No i wreszcie poszło dobrze. Jestem ja. Było intro. Tutaj czai się już Wiedźmin. Także jest to. Jest Geralt. Dobrze, dobrze się udało. Pójdzie na YouTube. Cześć Peroński Hannes. Willkommen Samstag spielen. Heute spielen wir... Szukając wiedźmy, z którą Ciri miała na pieńku, Geralt spotkał starą znajomą, Keirę Metz. Czarodziejka Keirę opowiedziała Metz. Wiedźminowi o zamaskowanym Potencjalny czarodzieju, target dupcingu. którym miała schronić się Ciri. Wiedźmin wyruszył tam w towarzystwie Keiry. Keiran Metz. Keiran. Dupcing z Keiranem to nie. No i jestem. W nieszczęsnym miejscu, gdzie ostatnio dostałem srogie lejty. Albowiem znajduje się tam potwór znany powszechnie jako baba. Baba. Jakaś tam baba. W każdym razie potwór podły i no zły. Ale myślę, że mam metodę. Aha. To nie jest głupie. A, kurde, baba ze zaskoczeniu. No weź się. Cycki masz do ziemi, a... Taka odważna. Kurde bele. Czemu nie mogę użyć... Mogę. To jest szowinizm. Ten potwór to jest spełnienie wszystkich marzeń domorosłych feministek. Antyfeminizm triumfuje. Doskonale. Pięknie. Witam Wrzask i witam Ferbozu. Witam wszystkich podczas tej audycji, podczas której gram... No, chyba widać. Poziom trudności niezmiennie krew, pot i łzy. Także krótko mówiąc, nie oszczędzam się, bo i nie ma się co oszczędzać. Umówmy się, że łatwiejsze poziomy są raczej dla dzieci. Czy da się to... Owszem, da się. Cześć Recek. Witam ponownie. Jak tam robisz już pajacyki? Szykujesz się, czego trenujesz? Pajacyki? Dobra, nie wiem. Serio, to może się skończyć źle. A o tyle źle, że to po prostu nie działa. Kurde, straciłem dużo HP. Chcę umrzeć. Chciałem umrzeć i umarłem. Czemu? Zawiesiło mi kamerę? Czy ja dobrze widzę? Aha, dobra, zawiesiło mi... Całego OBS-a mi zawiesiło. Takie dziwne ruchy na tej kamerze, teraz czy mi się wydaje? Nie, dobrze.
jakiś upfall. Ale dobra, już jest okej. Wracając do tematu. Nie pamiętam jaki był temat, no ale... Szukamy Keiry. Keira, kajżeś jest... Kajżeś się skryła. Nie być tako, pójdź sam do nas. Chyba, że jest znot. Już córy! Uspokój się, to tylko szczury. Ja nienawidzę tych szczurów! Z moim skillem to... Te baby, taka niby czarodziejka odważna. I z córów się lęko. Babo, daj pokój. Gdzie te nory są? Łatwy exp, jakby nie patrzeć. To akurat, że szczury roznoszą choroby, to jest... najmniejszy problem. Ale jesteś paskudny. Dobrze, że ty żeś jest... Czemu to się nie chce zniszczyć? O. Aż tak się boisz szczurów? Mogłeś się anihilować. A jednym włączyłem zapędem. zapisy w ogóle. Napisy. Dobrze, już nic nie mówię. Co się właściwie stało? Coś tutaj wypacza teleporty. Tylko nie wiem, jak im się udało przejść bezpiecznie na drugą stronę. Dziki Gon używa specjalnej magii teleportacyjnej. Mają do tego wyszkolonych czarodziejów, nawigatorów. Jak dla mnie mogą sobie mieć nawet 3 sterników i papugę. Ja na pewno nie będę więcej ryzykować. Ruszajmy. Dziki Gon ma nad nami sporą przewagę, ale może jeszcze nie wszystko stracone. Zwariowałeś? Musimy się stąd wydostać. No to... Rób teleport. Muszę dowiedzieć się, co robi tu Dziki Gon. Przyszliśmy szukać elfiego maga, a nie walczyć z Gonem. Jeśli oni dopadną go pierwsi, raczej już z nim nie Ze porozmawiamy. Gonem. Poza tym No, mów dalej. Czekaj. Ty masz coś wspólnego z dzikim Gonem. Chodzi o Ciri? Nie powiedziałeś mi o czymś, prawda? chodźmy, to może ci powiem. Ty tak zawsze? Zaczynam współczuć Tris i Yennefer. No już dobrze. O, ruszamy. right in the fields. Bella Glam. Jak mogłaś? Jak mogłaś mu tak powiedzieć? Dyć to łożkliwe jest. Baby to są... Baby to są bez serca. To on! Ten elf! Co to było? Iluzja? Nie, projekcja morfotyczna. Tylko halucynacje z niedożywienia. Jaka projekcja? Coś w rodzaju czarodziejskiej skrzynki pocztowej. Dużo bezpieczniejsze rozwiązanie niż tradycyjny list, który każdy może zabrać zanim trafi No do właśnie. adresata. Witaj guzik, witaj. Się odwdzięczy. To jest... W dalszym ciągu czekam na... Ta wiadomość na pewno Na była dla wdzięczność. Ciri. Córka Mewy to dziedziczka Lary Doren. Rzeczywiście elfy tak nazwałyby Ciri. Ale co z tym znakiem miecza? To jakaś zagadka? Fajne mają Tak, gęby, w ale sensie nie ma tą gębę taką Wystarczy ładną, ale wiedzieć, nie że taką miecz Ciri idealną, to nie? No, Zwirai, jaskółka. takie zmarchy trochę No dobrze, ale kto poza mimiczne tobą wie już takie tam rzeczy? Chyba właśnie o to występują. chodziło. Elfi czarodziej zabezpieczył przejście tak, żeby tylko Ciri mogła do niego dotrzeć. Pewnie nie przewidział, że pojawi się tu ktoś taki jak ty. Myślę, że jednak spodziewał się nieproszonych gości. Mam nadzieję, że Dziki Gon trafił na jakieś przeszkody po drodze.
No to chodźmy. Myślisz, że jeśli pójdziemy za znakami jaskółek, to wystarczy? Zobaczymy. Nie wiem. Chodźmy eksplorować. Pipko. To wygląda jak stary elfi port. Pewnie tak Nie, docieramy pod tam stronę są... wody. Ciekawe kiedy. Czy gra się tnie? Nie no, akurat teraz się nie tnie nic. Znaczy gra się nie tnie umie, czasem nie wyrabia OBS, ale teraz to akurat nie jest problem spowodowany tym... No bo nie. Uważaj, te tłuste żółte opary są trujące. Wiem, nie musisz mnie pouczać. Umiem rozpoznać piestrzenicę lisią. Wesemir opowiadał, że kiedy nauczył się rzucać igni, od razu wypróbował je na tych grzybach. Kiepski pomysł. I co? Spoko pomysł. Cóż, przeżył. A na młodych wiedźminach rany goją się szybko. Chodźmy. Martwi mnie kwestia upiora. Ale mam olej przeciwko trypojadom z drugiej strony, tak. Nie aż tak fest. Dobra. Tu sobie zażyję. Piero niejasny. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Upiór, a nie trypojad. No pomyślałem dobrze, powiedziałem źle. A. No i co? Poradziliśmy. Bez większych problemów. Troszkę tam HP spadło. No dobra. Summa summarum mogę powiedzieć, poszło spoko. Uwaga, muszę spalić. Widzę, że tej pani to nie wadzi w ogóle. Gdzie prawie umarł? Nic mi się nie stało. Nówka Wiedźmin. Jaskółka! Czyli dobrze idziemy. Gdzie? Jaka jaskółka? Co? A! Aha! Taka! Dobra. Dobra. Szczaiłem. Jak daleko jestem w fabule gry? Niedaleko. Niedaleko. Raczej blisko. Jakieś 20 godzin gry mniej więcej. Czyli no... Jak na Wiedźmina to raczej Wygląda mało. Jak tamten filar od projekcji Elfiego Maga. Podobna miejscówka była w jedynce. Z tego co pamiętam. Zirael, ni for de soleseil ad. Zirael, ni for de soleseil ad. Cześć Kacix. Einsil Kelpi. Kelpi? Chodzi o tego potwora morskiego? Nie, Ciri nazwała tak swoją Ja plaż. wiem, Podobno potrafiła pamiętam. galopować jak demon. Rzeczywiście Ja to dobre czytałem imię dla konia. Kelpie. To co, szukamy?
Kacik, nie wiem czy wiesz, że spoilerowcom śmierć. Za to grozi dożywotni ban. Na życie. Ciekawe, o co tu chodzi. Wyglądają, jakby ktoś je szybko namazał na ścianach wapnem. Szybko? Przecież to pradawny... Wizerunek myśliwskiego psa. Nie ma nic wspólnego z Kelpie. Musisz zawsze wszystkiego dotykać? Czemu to pierdolło? Geralt, wszystko w porządku? Nie! Powiedzmy. Boli mnie. Morski potwór. Wygląda trochę jak Kejran. Geralt, co to jest? Kolejne zabezpieczenie. Sherlock! Co? Nie! Kurdy. Kurdy bele. Myślisz, że to taka Ciulejo się piera ze sobą. pokonać samego siebie? Ale Może jajka. widma też myślą, że to one są prawdziwe. Nie mam wątpliwości, która z was jest prawdziwa. Skup się na mnie. No! Te! Uważaj! Kurde, umarłem prawie. Cześć Kisiel, cześć, witam cię. Biją tam. No. No ja tam nie idę, bo mnie zaraz zaszlachtuje. Bo tak ino trochę. No nie, dejcie. No tak, to mogło tak być faktycznie. No, owszem. Patrz, to wygląda trochę jak tamten filar. Tak, którego nie tak, widzę takiego tak. To już wiem. Dobra. Zirarel. Zirael, ni forde solese. Pawełson, nie wiem czy spadłem w Golda, dawno nie grałem. Kelpi? Nie. Nie, babo, nie znasz się, to nie odzywaj się. Optymalnie. Bella Donna, Bella Donna. Szukam od razu tego całego, gdzie on był, ten... Nie ten byk, ino, o, ten. Morski potwór. Ciekawe, o co tu Wygląda trochę jak Kejran. szybko namazał na ścianach. Geralt, co to jest? To są jaja. Koleżanko. Kolejne zabezpieczenie. To są jaja. Flanka. Myślisz, że to taka Kurde. psychologiczna gierka? No wiesz, Geralt, jesteś no pokonać weź! samego siebie. A może Jaki to ty się... że to one są prawdziwe? Ja tam nie mam wątpliwości, która z was jest prawdziwa. Ciu... Geralt, Boże. Dobra, jeden z głowy. Kurde, on musiał tak wleźć, że go teraz nie idzie.
Ciulej mu. O, Zdarzyło ci się kiedyś coś takiego? No, prawie. Dawno temu jeden Doppler zmienił się we mnie na próbę. No i co? Nie spodobało mu się. Dopplery są poczciwe z natury. ale jajca z Geralta. Zirae, mi forte sole seir. Ensil, helpi. No wiem, no. Dupcys. Tam aż coś śleciało na dół. Dobra, pewnie muszę też dotknąć tego, co robi Ała. Ale może to mnie uchroni. Co tak? Kurde. Przeskakiwało dziwnie. Wizerunek myśliwskiego psa. Czy będzie na tuba? Nie ma Będzie nic na tuba. wspólnego z Kelpi. Musisz zawsze wszystkiego dotykać? Prawie mnie zabiło, Geralt? ale Wszystko poza w tym porządku? spoko. Powiedzmy. Nie dałem się zaskoczyć, wiedziałem, że to się stanie. A zaraz, a to już było? Co to się tak stało? Prześpij się, po co? Była pieruna, jak się śpi na tym poziomie trudności, to się nie odradza ten łonę. 14:40, czyli 64 czyli 65. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za tak szczodrą donację. Kupię sobie za to coś ładnego. Aha, troszkę za dużo zer zrobiłem faktycznie. To już tak na przyszłość. Dobra, okej. Kuń. Na halo, kuń się. Obalo. Ja myślę, że to coś chodzi... Coś z tym, ale to się wydaje... Że to już dotykałem? Albo nie? Podobno ci się śpieszyło. Chodź na dupcing. Nie, to już jest, że tak powiem... spenetrzone. Dziękuję, Rawrak, za piękne życzenie. A, tam jest koń. Kacik, lepiej niech cię nie kusi, bo... będzie bida. Myślałem, że tu jest ten, nie wiedziałem, że tu jest tak. Myślałem, że to jest dno normalne. Miecz Dorian. Dorian Grey. Jest koń. Cześć, Dregu. Dobry, szczęść Boże. Rysunek konia. To pewnie wskazówka dla Ciri. No dobra, no rysunek konia. No, Geralt, proszę cię. Być dobrym karpiem. Cześć, Sokarys, co przegapiłeś? W sumie niewiele.
Kajo jest. Jest koń. Kelpi. Rysunek konia? Prawie taki sam jak poprzedni. No to zobaczmy. Geralt? Nie wiem, co zrobiłeś, ale zadziałało. Wracaj tu. Co zadziała? Co się stanęło? Zobacz, otwierają się. Co? A, to! Chodźmy już. Chodźmy już. No tak, już wiem, co wypaczyło mój teleport. To ten portal. A, to dlatego wylądowałem w gnieździe utopców. Ciesz się, że w ogóle wyszedłeś z niego w jednym kawałku. A potem wszyscy się dziwią, że nie lubię teleportu. No dzięki. Spróbujmy go uruchomić. To chyba jaskółka. Działało. Ja się wystraszyłem, że to zaś No bezpieczne? dupnie. Musi być, skoro elfi czarodziej przygotował to przejście dla Dobra. Ciri. No chodź. No to lu. Gwella Glan. Strasznie tu spokojnie. Za spokojnie, No i źle? dziążko. Ja, Wyciszę przed burzą. ja już widzę jak spokojnie. Tam stoi jaki pierun. Co to jest? Miecz Dorian, broń stal... Uuu. To jest 57,69 i no ma mniej tych ulepszeń. A tak ciężko stwierdzić. No wezna. Dobra. Muszę mieć teraz pod ręką jakieś... Jakieś te łone. Golem. Mam złe przeczucia. Nie, no czym? Jesteś pas. A, bez to. Zdychaj. Bestusz. Mi raz dupnie i... Kuźwa. Jakby go tak zaksjować. Ciulej mu, no ciulej mu. O. O, pani leci. No to jest... Nie lubię używać Quen. Quen to jest taki... No ale dobra. Prawie już jedna kreseczka mu uszła. Dobra, nie jest źle. Nie jest źle. Nie, łoby teraz... Ło. Kurde, czemu nie miałem Quena na sobie? Dobra. Dobra, dobra. Ło. Dawaj Quena. A. Dobra, dobrze idzie, spokojnie, metodycznie. I na spokojnie. I no pomału.
Dobra. Jest dobrze. Wow! Pierunie jasny. Wdupił w ścianę i sam się zabił. No i po wszystkim. Wiedziałam, że sobie poradzimy. Gupol. No, następnym razem mnie uprzeć. Nie powinieneś lekceważyć mojej intuicji, Wiedźminie. Dobra, nie dupc. Na przykład co do ciebie mam bardzo dobre przeczucia. W różnych kwestiach. Będzie dupcing. Ała, aż mi strzeliło w palcach. Aż Geralt rączki tak zatarł, tak. Dobra. Geralt z pochodnią. To jest niesamowite. Odwar skrabopająka. Ja tu jeszcze nie walczyłem z takimi Co cudakami. zrobisz, kiedy już spotkasz Ciri? Masz jakiś plan? To zależy od niej. Kajne A plene. wyobrażałeś sobie, jak to będzie? Meine Cała pochodnia, Liebe. Jak teraz wygląda. Nie. Przepraszam, zagalopowałam się. Czasami zapominam, że nie znamy się na tyle, żeby rozmawiać o sprawach osobistych. Nie Babo, martw my się nie jesteśmy znamy na dobrej bez mała drodze. w ogóle. A, mi się myli ten knefel, dur. To tyn jest od łonego. Mamy iść tam, to ja wścibsko pójdę gdzie indziej. No, ja nie chcę, tam coś łazi. Tam jest teleport. Aktywujmy go szybko, bo mam wrażenie, że zaraz wyleci na nas następny golem. Golum. Idź tam. No. Albo pójdę. Ciekawość. Stopień do piekła. No pięknie, Co? Znowu masz jakieś przeczucie? Gargulec. żebyś wiedział. No spoko, będzie exp. Zdycha! Łoja. Te nie cierpię ich. Ale mi pierdolną. Ho, ho. Gipko. Ale ja sobie z nim dam radę. Tylko jakieś sobie muszę zrobić te. Uważać jakieś potiony. Mówiłem. Przez U otwarte szczególnie. Albo nie, nie no pójdę, bo mi żal takiego. Dobra, ale ja bym potrzebował przeklęty. Czy golem jest przeklęty? He, a ja chyba... Zaraz. Właśnie, miałem tu mutagen, a... O! Idealnie. Pięknie. Dobra. Spróbuję jeszcze raz.
Nie mam jaskółek, nie stać mnie na jaskółki, ale mam jedzenie. Dobra, Geralt, weź to skończ z tym. Zasadniczo możemy spróbować. Co? Znowu masz jakieś przeczucia? Żebyś wiedział. A, teraz stąd nie idzie uciec, to jest najlepsze. Babo, ale ty też coś działaj. Wspaniale. No, wspaniale. Rzeczywiście. Niech się biją. Nie mam petard? Nie, on jest za silny. Wow. Nie dam sobie rady z nim. Geralt uderza za 93. Bestia uderza za 1 500 100 900. Chyba oszczędzę chyba sobie tej przygody na razie. Tak, czuję, że jeszcze nie jestem wystarczająco dobry. Dobra, dajmy się pokój. Kolejny symbol jaskółki. No, udało się. Chodźmy. Patrz, jesteśmy po drugiej stronie mostu. To tu widzieliśmy dziki gon. Świetnie. No to żeśmy Teraz są drogę daleko zrobili. przed nami. Chodźmy. Rzeczywiście. To na Rzeczywiście. pewno robota dzikiego gonu. Skoro zniszczyli strażników, to zdecydowanie nie przyszli do tego elfa z towarzystwem. No dobra, pozamrażali te. Miałeś jeszcze jakieś wątpliwości? Bardzo dobrze, bo ich nie lubię. To się chwali. Dzięki Gon. Ile mi w ogóle potrzeba? Jestem w połowie do 6. To nawet nie tak wolno. Zamrozili je, Jak zanim myślałem. zdążył ich zaatakować. Jest goniarz zgoniarz. Aha, i no tak. Esaise, Najlepszy pomysł to, Bartuan, Nirin Yamar. to na pewno walczyć z nim. Sentak Gwir! Co to jest? Białe zimno. Przywołał je czarodziej gonu. Dasz radę zamknąć szczeliny, którymi się przedostaje? Za daleko! Musimy do nich podejść! Osłonie nas chwilą Demet i Kres! Stań blisko mnie! Przecież stoję. Darian Anoi! Gotowe! Trzymaj się blisko! No dobra. Ale jaja. Wajdy Kalar! Musimy go zamykać! Jakie stworzenia wy... O Jezu. Zrobię, tylko mnie ochraniaj! Pies dzikiego zgonu. Wybornie.
Nie, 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 Geralt, nie wychodź tam, bo tam śmierć z mrozu. Ja pierdolę, muszę zjeść szybko. Geralt, ty jesteś ciara. O, no kisnę. Zaczynam wierzyć, że nam się uda. Babo, nie mów hop. Geralt, jedz owoce, ratuj życie. To jest nasza jedyna szansa. Wdupiaj śliwki. Kajne ręce. Idą zać. Skurwiarze. O, jak przydupił. Nie Geraltuj mi teraz! Jakby to powiedział Karol Krawczyk. Geralt, czemu ty pizdo musisz... No dobra, nie... O! Wychodzić tam na ten mróz. Żryj, Geralt, owoce. Jeszcze tylko jedno, ja już nie mam co żryć. No, nic już nie mam. To nie są upiory zapewne. Nie mogę teraz zapisać. Super. Coraz lepiej. Dobra, babo. Ja bym tu zrobił w ogóle tego. No. Ogary, nie ogary. Geralt, raus. Raus z zimna. Kurwa. So close. Yet not enough. Ignite'em. Oni są odporni na ogień. Wyskakiwało. Wow, wszystko od początku. Magic. Ja nie mogę. Se poczytam. Czyli one nie są przeklęte, czyli to nie ma w ogóle sensu. O! No na nic mnie nie stać, no na nic po prostu. Przeklęty olej, zielony mutagen.
Nie, że nie mam jaskółek. Gdzie mam jaskółki? Nie wiem. Mam oleje tylko, nie mam jaskółek. I wodę. No nie wiem, no dobra, no... No co no? Spróbuję. Zamrozili je, zanim zdążył ich zaatakować. Ja. Wszystko to już wiem. Białeś, dasz radę? Zadale, stań blisko mnie! No dobra, no. Darian Anoj! Gotowe! Trzymaj się blisko! Czym ja? Nie. Spanie nic nie daje. Za wysoki poziom trudności. Ale nie chcę obniżać, bo to lamerstwo. Lamerstwo so much. Bajny kalar! Kajne gręce. Musimy pozamykać! Mam iść? Ja to zrobię, tylko mnie ochronię! Dobra. Poziom to krew, ból i łzy. Jak widać na załączonym obrazku. Dobra. Kurde. Śmignął mnie trochę mróz, ale... Zaczynam wierzyć, że nam się uda. Babo, jeszcze dwa. Jeszcze nie mów hop, siup, tralala. Bajny kalar! Fajna kalar, kajne gręce. Ja zrobił tak. Tak. Kurde, za dużo na ten mróz. Dobra. Dobra. Kurde, mogliby tu dać save pointa, Jeszcze tylko jedno. żeby tego nie trzeba było wszystkiego od początku. Dobra, i teraz tak. Sam wdupimy ten, Quen. Zjem sobie las mariborski. Geralt, pizdo! Aaaa! Nie, on... No i umrę zaś, no i umrę, no.
Nie wychodzić na ten mróz. On uparty. Wracaj. O kurwa mać. A! Zaś. Jezu. Normalnie, czy ja gram w Dark Souls? Masakracja. Może mu za gorąco, kurde. Czy mi się odnawia HP tutaj? Ono się odnawia tylko do połowy samo, oczywiście. Nie mogę zjeść jej. Nie podoba mi się to miejsce. Powiadasz? No to przykra sprawa. Koleżanko. Jakieś kudły. To nie są upiory. Dobra, no. Zrobimy tak. W ogóle nie ma sensu tego jeść szybko. Trzeba jeść powoli, bo to... Dobra. Teraz z takim zapasem żywotności powinno Zamrozili pójść je, łatwiej. zanim zdążyły ich zaatakować. Mam jeszcze owoce, ewentualnie zjem je sobie w tej ostatniej fazie. Najtrudniejszej ewidentnie. Dobra, dobra. Ty mi tu nie czaruj. Białeś mi. Przywołał je czarodziej Gonu. Dasz radę zamknąć szczeliny, którymi się przedostaje? Ach, czarodziej zgonu. Za daleko! Musimy do nich podejść! Dobra, babo, już mnie nerwujesz. Darian Amon! Gotowe! Ej, zaraz. A tam była woda. Ha, sprytnie. Dobra, Quen. W sumie wyrzuć tą pochodnię. Nie wyłazić z tego kręgu, nie wyłazić z kręgu, nie wyłazić. Kajne gręce. Musimy go zamykać! Dobra. To zrobię, tylko mnie ochrani! Prawdopodobnie to działa tak, że muszę je i tak wybić, a nie tak, że... Dobra, no i już. Dobra. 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 No to jest za małe, fakt. Fakt autentyczny. Okej, no dobra, bardzo dobrze poszło. Bardzo dobrze poszło. No właśnie, to jest za małe na jego wielkie skoki ogromne. Skacze jak szalony. Szalony Johnny. Dobra. Jedno mięso jeszcze mam, spoko. Trochę skuszy. Teraz przyszarżowali fest.
Dobra. Wow, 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 wow. Ależ pokąsał. Ja mam jeszcze owoce. A, dobra. Jeszcze tylko jedno. Dobra, teraz powinno... Jest dobrze, jest dobrze. Dużo HP. Teraz tego ino nie zepsuć. W tej fazie. Tam jest w ogóle skrzynia. Nie, nie! Geralt! Pało. Dobra, i tak nie jest jakoś źle bardzo. Quen... Nie wyłazić, no. Nie wyłazić. Aj, teraz cię... Kurde, pomotlą. No pomagam, ale babo... Za mało zrobiłaś bańkę i... Kurwa... I wyłażę z niej... Konie rwą moją miedzę. Tak to wygląda. Pies dzikiego gonu, homi dzikiego gonu. Czyżby? O! Niger. Keira! Co się dzieje? Zaraz mi przyjdzie. To wymagało sporo mocy. Jeśli nie dasz rady iść dalej, Nie możesz mnie teraz tu zostawić. nie zostawiłbym cię. Chętnie bym ci powiedział, że możemy tu chwilę zostać i odpocząć. Wiem. Musimy iść. Nie miałem jaskółki. To bym miał, to bym... O! Zablokowali przejście. Może spróbuję. Zostaw to mnie. Spoko etap masakracyjny. Teraz, ty tam baw się, a ja tutaj popatrzę. Za precjozami. Chodźmy. Może jeszcze ich dopadniemy. Ida! Leca już. Matko, safe, jakby teraz miało się coś Dzięki zdupcyć, za to pomoc. Mieliśmy ciężką przeprawę. by to pieron szczylu. Dobrze, że przyszłam tu z tobą. Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda? No przyznaj. Poradziłbym sobie nawet W życiu. lepiej. A co tam jest? Gazy tam są. Czemu się nie wypaliły? O. No i nie uwierzę, że to tylko z kuli dratwy. Nie! Wow! To było szybkie. Czyli... Jak widać, troszkę się nauczyłem jednak. Co ja tu wziąłem takiego fajnego? Weleński miecz długi nie jest specjalnie fajny, a szczewiki mam lepsze.
Miecz mi się psuje. Tak, trzeba go będzie... A ja kupiłem do naprawiania pancerza. No nic, trzeba będzie pojechać w mieście naprawić. Sprzedać Precjoza, naprawić miecz. Okej, spoko. Ja będę miał same grzyby w ekwipunku za niedługo. Jest, zgoniarz. Uparty jesteś, Dwan. Ile on ma wzrostu? Pomogę ci. Odsuń się. Przestań mi mówić, co mam robić. Nie, nie walcz! Nie, nie, proszę! Ciekawe, ile wytrzymasz. Nie walczmy z nim! Ja pierdzielę. I co, pasku? Nie. Nie możemy polubownie. Ja mam miecz zepsuty. Dobrze, dobrze. Psia krwia. On oczywiście ino na mnie, ino na mnie. A czy na niego działa normalna taktyka? No pewnie nie. Dobra, zrobię go Quenem. Cześć, Zero. No, chodź. A. A. Sam żeś jest LL. LMLL. Kuźwa. Kuszem to się obesrać można, a... O! Mam pet... Nie mam petard? Nie mam petard, skończyły się. Dobra. No przynajmniej żadnej supermocy nie ma superowej, którą by mi zrobił... Skup się. O, bo se zrobiłem bobo. Nie! Proszę! Co wy mi tu z jakimiś... nieogarami? Ja nie mogę się bić tak, ja mam miecz zepsuty. Boże. No i se naładował na hol. No spoko. Czemu by nie być nieśmiertelnym masakratorem? Szybko, jedz wątroby wilka. Au. No kurwa mać! Co za ciula! Nie rozdupi zaraz.
To nie może być drugi Dark Souls, to są ustawienia magiczne. Dobra, spoko, mocny cios jest mocny. Mam go bić stalowym? No może faktycznie. Chyba stalowym w sumie nie wiem, czy więcej mu zabieram, czy tyle samo. Bo on nie jest potworem, nie? Sensus... No nie, no stalowym lepiej, oczywiście. Stalowy może przez to, że że nie zepsuty. Jeszcze jedna szczelina! Kurwa, i no nie to. No nie! Masakra. Dobrze, że ten płyn działa tu tak sprawnie, nie jak w dwójce. Przynajmniej będzie exp. Co za psita. Sucho psita. Co on tam krzyczy? Marvel? Fan komiksów Marvela? Geralt z pięściami na niego, świetny pomysł, no. Czemu nie? No, w jednej serii mogę 3 ciosy w sumie wyprowadzać, a nie jeden. Dobra, no może 2. Nieźle. Jak teraz zginę, to będę zły. Umarł! Nic ci nie jest. Już zaczynałam się bać. Umarł! Potrzebny. Teraz rozejrzyjmy się. Zabiłem dzikiego zgoniarza. Chyba zostawił dla Ciri jeszcze jedną wiadomość. Niesamowite. Pierwszy dziki zgoniarz zabity. Ja cały spocony aż jestem. These emotions. Boję się tego, co tu znajdę. Co to pokazuje? Jakie mam ustawienia? Wysoko średnie. Co to jest za znaczek?
No nie wiem. Cześć, Peter. Kurde, po powrocie do cywilizacji... Wow! Zachodniej trzeba jechać do miasta naprawić miecze. Bo będzie bubu. Z zepsutymi mieczami to się walczy... Ciulato. Czy gram na PC czy PS4? No kurde... Pytasz się mnie, gościu, jakie są ustawienia, a teraz się mnie pytasz, czy gram na PC czy na PS4. Nigga, please. Larenna. Idź, duchu zgoniarzu, goniarzu. Zobaczmy tę wiadomość. Zirael. To miejsce nie jest już bezpieczne. Nie zostawaj tu zbyt długo. Nie ufaj nikomu, a przede wszystkim strzeż się wiedźm z krzywuchowych moczarów. Ten dekolt, taki Spróbuj dotrzeć tam, dekolt, dotąd, gdzie tak. widzieliśmy się ostatnio. To rozprasza fest. Tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio, niewiele nam to daje. Psia krew. Psia Może krwia. najlepiej, że nie zostawił dla Ciri jasnej wiadomości, skoro wpadł tu dziki gon. Na pewno uruchomili projekcję. Przetrząsnęli wszystko. A gdyby mieli więcej czasu, pewnie nie zostałby tu kamień na kamieniu. Ale to nie zmienia faktu, że niczego się nie dowiedzieliśmy. Kamień Ani na o Elfie, ani kamieniu, o na Ciri. kamieniu kamień. Cóż, A na wiemy, tym że dobrze ją kamieniu znał, jeszcze podróżowali jeden razem. kamień. Ciekawe, czemu się rozdzielili. Może tak było bezpieczniej, skoro elfiego czarodzieja ściga dziki gon. To jest dosłownie rejtanowy dekolt. Wygląda jakby se rozdarła. Z wybuchowych bagien. Tak. Wybuchowych moczarów. Keira, jeśli coś przede mną ukrywasz, Ale ja przecież nic... To cię uderzę w twarz. znasz te wiedźmy? Nie, nigdy ich nie spotkałam, ale czytałam o nich. W jednej z chat w wiosce znalazłam stary manuskrypt. Dziążko, sam Była po tam głowie mowa o tym, leci. że miejscowe czarownice chodziły czasem na krzywuchowe moczary. Były pośredniczkami między wieśniakami a paniami lasu. Wiedźmy nie tolerują... Krzywucha to intruzów, brzmi ale trochę jak pomagają siwucha im. jakoś tak. Ponoć to one powstrzymały zarazę w Welen. A ty co o tym myślisz? Plwam na Chętnie to. uznałabym to za bajania starych bab, ale... Kiedy przybyłam do Welen, przez pierwsze kilkanaście dni miałam paskudne koszmary. Coś wzywało mnie na bagna. Pewnej nocy wprowadziłam się w jawny sen i stawiłam temu czoła. Czoła. Kontakt urwał się natychmiast. Od tamtego czasu cisza. Why didn't you tell me? Dlaczego nie powiedziałaś nic wcześniej? Przecież ci wspomniałem, że Ciri zadarła z jakąś czarownicą. Nie wiedziałam, że chodzi właśnie o nie. Zresztą, gdybym ci o nich opowiedziała, od razu byś tam popędził. A przecież musieliśmy najpierw sprawdzić, czy Ciri nie ma tutaj, prawda? Ale teraz oczywiście wszystko ci powiem. Teraz, kiedy przeprowadziłem cię bezpiecznie przez jaskinię? Nie mogę uwierzyć, że tak źle o mnie myślisz. Ty chyba naprawdę masz jakiś uraz do czarodziejek. Mhm. I nie mam pojęcia, skąd mi się to wzięło. Troszkę mam. Jak do nich trafić? Bagna są rozległe i niebezpieczne, ale podobno wiedźmy wskazują wieśniakom właściwe ścieżki. Księga każe odszukać kapliczkę na krzywuchowych moczarach, a później iść za śladem słodyczy. Słodyczy? No tak, w Kermoren nie czytają dzieciom bajek do snu. Wszyscy normalni ludzie wiedzą, że wiedźmy mieszkają w chatce z piernika, która stoi na kurzej nóżce. Będę musiał przekonać się sam. Poważnie? Weź tę księgę i przeczytaj. Toż to są Ja bojki. naprawdę wierzę, że znajdziesz Ciri. No dobrze, to na początek rozejrzyjmy się za jakimś wyjściem. Dobry pomysł. O! Co Straszny tu w dźwięk. ogóle przyszliśmy?
No jak po co przyszliśmy? Babo, nie słab mnie. Po co tu przyszliśmy? Dla jaj. Po co? Po jajco, po co? Tajemniczy mak zielarz. Stronnica z manuskryptu, ja przeczytałem stronnica Stachurski. Tajemniczy mak zielarz. Tajemniczy mag zielarz gang z Albanii. Tell tajemniczy mag zielarz god damn one more time. Musiał sam spalić te notatki. Dziki gon nie byłby aż tak dokładny. Czyli domyślał się, że go szukają. Probably. Wstęp do magii stosowanej. Może se z tego doktorat pierdolne czy coś? Ależ owszem, czemu nie? Wiedźminowi należy się. A przecież nic tu nie ma. Co jest z tą ścianą? This is magic wall, projected by magic people. Iluzja. Też ją wyczuwam. Spodziewałam się, że możemy się tu na nie natknąć. Matko, i dlatego te wzięłam cyce. to ze sobą. To? Czyli co? Oko Nehaleni służy do rozpraszania iluzji. Oko Łatwo je cyklonu. skonstruować, więc możesz je zatrzymać. Na pewno ci się przyda. No, i za każdym razem będzie ci o mnie przypominało. Och, Dzięki. Zadziorny uśmieszek. A cekaj. Cześć Nasiak. Witam cię. Coś tu jest. Powinienem Dobrze wiedziałem. Ha! To tylko iluzja z niedożywienia. Glify. Glify bardzo chętnie przyjmuję. Ulepsony. Zaraz coś mi tu pewnie łeb upierdoli. Interesujące. Zaiste hendogo. Wspaniale. No powiem wam. Sytuacja rozwinęła się nader szybko. Ile mam postępu? No tak se. Cześć Wincer. Niedaleko, znaczy, no nie też tak blisko. No nie wiem, no obserwujcie. To się kapniecie mniej więcej, gdzie jestem w fabule. W ogóle, czy ja tu mam coś interesującego? Mam ten cały pancerz ze szpikerog. To muszę naprawić, bo tu jest w bardzo złym stanie. O, proszę, jakie mam buty superowe, buty tropiciela. No już łoblykom. Ile gram w sumie? Jakieś 20 godzin przeszło. Fajne szczewicki. Mogę glif do nich? Ha, bella, fantastika, wow. Czy to fabuła? Teraz to jest fabuła, ale robię też poboki. Świetnie. Super buty, super kurtka, super rzeczy. Tylko... Aha, mam do naprawy broni. No proszę, już. 68. No i świetnie. No i dobra.
Glify się traci. Znaczy... A za ile po boki? No zaraz, skończę główne i będą po boki. Można sobie glif odzyskać z przedmiotu u tego. No jak się nazywa ten gościu? U Kowala. Dobra. A co to tutaj? O! O! Miecz wojowny. O! Ale mój lepszy. 40, 50, 57, 69. Z tym, że ten tutaj ma gniazdo i szansę na zamrożenie i premię w... Przy trafieniu krytycznym. Kurde, szkoda, że nie srebrny. Bo ten zaś 35 do przebicia pancerza. Zostawię ten. Sprzeda się. Za dobry hajs. Ktoś nałożył iluzję. No i po iluzji. Cześć Johnny, witaj. Proste, prawda? Mhm. Przekonajmy się, gdzie prowadzi to przejście. Proste jak... No bardzo proste. Czujesz od lewej jakby prąd świeżego powietrza? To pewnie wyjście. Schowaj te cycki, nie No to patrzcie. chodźmy stąd wreszcie. Boobs. Poczekaj, jeszcze magiczny kaganek. Magiczny, co tym razem? Kaganek! Elf mi go obiecał w zamian za pomoc. Kaganek Skoro oświaty. nie wróci, mogę go sobie sama wziąć. O ile go znajdę. Pomożesz mi? O, ja już bym ci poszukał kaganka. A! Tak. No ale pomogę. No to świetnie, chodźmy. Bella, Bella. Na pewno coś tam znajdziemy. A i o postaci nie ulepszył, patrzcie. Czemu ci tak muli? Co mi muli? Mnie muli? Czy co muli? Mogę już sobie następną robić tą łoną. Cześć Morfien, witam cię. Teraz będzie ciężki wybór. Śląskie słowo na dziś, zaraz zmienię. Może bym poszedł w grze lagi. Nie mam lagów. To coś... Może od tego łonego. Może po kaganku odwdzięczy. No oby. Nie, ja nie idę w takie rzeczy. Ja raczej jestem... tradycjonalistą. Chyba pójdę w to... Do której live? No nie wiem, jadymy. Dzisiaj wybrałem, że jestem trzeźwy i gram w Wiedźmina. No właśnie, dlatego ja idę raczej w walkę. Kusi mnie też, żeby pójść w Igni. Bo dużo używam Igni. Pójdę w Igni. Szczególnie, że on mi się tu łączy z mutagenem, także... Myślę, że spoko. Zrobię sobie taki ten... Miotacz ognia potem z tego jest fajny, wiem. W sumie do następnego poziomu już trochę nabite, nie ma źle. Coś się zaczyna ruszać, bo... Początki były na tym poziomie trudności, jakby ktoś nie wiedział. To mówię wam, że poziom to krew, ból i łzy. Także... Masakracja to była. Jakie są drzewka? Walka, znaczy szermierka, znaki, alchemia, zdolności. No i potem mutageny tu sobie można robić. A można na przykład tak? A nie, bo to wtedy tak przenosi z tego. Myślałem, że skopiować można sobie na przykład. To by było za łatwe.
Nie, spoko, to daje dużo możliwości, tak naprawdę. No i moc znaku plus 14. No dobra. Czy grałem w GTA 4 Episode from Liberty? Nie. Znaczy grać grałem, ale nie miałem nigdy. No i Czoko. O, teraz tak zamaszyście. To mi wygląda na kolejną zagadkę. Cóż to za zagadka? 2 kulki i armatka. Tu jest jakaś inskrypcja. Pokaż. Możesz To przetłumaczyć po inskrypcję? praindoeuropejsku. rozumiem 1/3, Nie rozumiem. a i to nie ma żadnego sensu. Poczekaj. Nigdy nie byłam dobra z wysokiej odmiany starszej mowy. I te cyce, tak. A! Trudno. Przetłumaczę to dosłownie, pomijając wykwintne asonanse. Przetłumacz tak, żeby było zrozumiałe. Nawet suta widać. 4 strażników niosło jasny płomień, wszyscy w równym rzędzie. Pierwszy nie szedł z brzegu, drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskną. Trzeci szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. Czwarty nie szedł obok pierwszego, lecz ten również grał. I tak strzegli swej królowej, co zasnęła pod gwiazdami. Rzeczywiście Aha. brzmi zagadkowo. Cześć, menda społeczna. Czekajcie, dajcie mi chwilę. Nagle wyjebało reklamę. A, słowo na dziś śląskie. Chwila, moment, tylko sobie coś tutaj jeszcze check. What's going on? Geld. To takie też w klimacie Wiedźmina. No i spoko, dobra. Gwiazda... Gwiazda piołun. Make a moderator. No, czemu nie idzie zrobić? Czy zrobiłem? Aha, zrobiłem, dobra. Także gwiazda, dodałem cię tego. Dodałem cię jako moda, będziesz pilnował porządku. Ej, co mi w oknie odpaliło nagle? No dobra, spróbujmy to rozwiązać. Ej, no wait a minute, odpaliło mi grę w oknie. O, już. Dobra, jest spoko. Jakie piękne refleksy są na... Pilnuj gwiazda, bo tutaj podłe ludzie spoilują. Podłe ludzie spoilują, a w Wiedźminie to trzeba pilnować Ornungu. Teraz, powiedz mi Możesz jeszcze... powtórzyć tłumaczenie inskrypcji? 4 strażników niosło jasny płomień, wszyscy w równym rzędzie. Pierwszy nie szedł z brzegu. Drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskną. Trzeci szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. Czwarty nie szedł obok to jest pierwszego, lecz trzecie. ten również grał. I To tak jest- strzegli swej królowej, co To jest zasnęła pod trzecie. To jest czwarte. Ale... Kurwa, są 2 zwierzęcia. Jeszcze raz. Możesz powtórzyć tłumaczenie inskrypcji? 4 strażników niosło jasny płomień, Tak, wszyscy w równym rzędzie. okej. Pierwszy nie szedł z brzegu. Pierwszy się z brzegu. Drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskną. To jest drugi. Trzeci szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. To jest trzeci. Czwarty nie szedł obok pierwszego, lecz ten również grał. I tak strzegli swej królowej, co zasnęła pod gwiazdami. Nie. Kurwa. Noch einmal. Ale zaczynam Możesz czaić. powtórzyć tłumaczenie inskrypcji? 4 strażników niosło jasny płomień.
Wszyscy w równym rzędzie. Dobra, Pierwszy nie szedł z brzegu. okej. Drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskno. To może być Trzeci ten. szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. To może być tamten. Czwarty nie szedł obok pierwszego, lecz ten również grał. I tak strzegli I to swej będzie- królowej, co zasnęła pod To gwiazdami. może być tak. Dobra. Tak? Ja sobie odpalę Quena, bo nie wiem co się stanie jak źle odpalę. Również grał. To może tak. A! Aha! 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 Chyba zrobiliśmy coś nie tak. To się dzieje jak się źle. Cześć Oczek, witam cię. Babo, jeszcze raz. Możesz powtórzyć tłumaczenie inskrypcji? 4 strażników niosło jasny płomień. Wszyscy w równym rzędzie. Tak, tak. Pierwszy nie szedł z brzegu. Pierwszy nie szedł z brzegu. To może być Drugi, co pierwszy. szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskno. Trzeci Szedł ten tuż przy swym wiernym ten gra zwierzęciu. pieśń, Czwarty nie tamten- szedł obok pierwszego, tak. lecz ten również Czyli grał. tak, I jeden, strzegli swej królowej, co zasnęła dwa, pod gwiazdami. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Całkiem ładnie się pali. 1, Poczekaj, coś się tam zaczęło dziać. 2. To prawda. Jakby za ścianą się coś przesunęło. Dobra, i teraz ten 3. Mam to 4! A, zagadka rozwikłana. Geralt Rutkowski z Rivi rozwikłuje kolejną zagadkę. Przypomina jakieś elfie sanktuarium. Jak myślisz? Czyj to grób? Nie ma żadnego napisu. To jest grób nieznanego żołnierza w takim razie. Znak mewy. Gdyby nie to, że wiem, gdzie jest pochowana, powiedziałbym, że to grobowiec Lary Doren. Lara Croft. Może to tylko jej pomnik. Nie sądzę, żeby elfy chciały ją upamiętnić w ten sposób. Dla niektórych jest może bohaterką tragicznej legendy, ale większość uważa ją za zdrajczynię własnej rasy, która poniosła słuszną karę za to, że związała się z Kregenanem z Lot. Może ten elfi czarodziej był krewnym Lary. To by tłumaczyło, dlaczego pomaga Ciri. Może. To tego szukałaś? Aha, I do czego Karbitka! to niby służy? mam nadzieję, że uda mi się go uruchomić. Chodźmy stąd już, dobra? Spoko, precjoza. Pójdzie na zipcichu. Trzymaj się, Johnny. Dobrego, smacznego piwa. Jeszcze fajniejsze buty. Tropiciela. A te moje lepsze. Pójdą. Za dobry hajs. To się go wyda na naprawy. A czy będzie dupcing? Dobra, pójdę tam jeszcze, zobaczę do góry sobie. Magia. Miejsce mocy. To miejsce moczu. A tam łazi? Wspaniale. A dobra, a co? Co mi zależy? A mi hachnął. O jak mi, o jak mi szczylał.
Dobra, spoko idzie. To już trochę gorzej, ale on jest głupi, on od tego Quena sam się rani. Don't make me laugh. Ło, a on tak w ogóle cierpi wybiórczo, on tak tylko dostaje jak chce. A, buła. Poszły 3 krytykale. To już końcówa. No i proszę. Kaliło się. Stalowe płyty, mistrzowskie. Proszę. A to spoko exp zawsze, nie? Sporo expa. Nowe te, łone. Cyste srebro. Purchawki. Zaś jakieś ściewiki nowe. Ło! 16 poziom, znaczy 16 ten, cześć Kategat. Jakie ja tu w ogóle superowe rzeczy znalazłem. Rękawice kawalerzysty. No oczywiście, że... No biera! Troszkę nie pasują do Jakli, ale... Cześć Nirwan. Do Jakli nie pasują, ale... Kurde. Przedmiot majstrowy, jak widać. Modry. Dobra, to Szczewicki. To one tutaj odporność ba. Dobra, biera. Biera i wezna tam wraża glif. A! Piękne. No i zaczynam kombinować majstrowe oblecenie. No i spoko. Nawet pasują. Dobra, wydupiamy stąd. Magia. To miejsce mocy. To miejsce moczu. W niektórych zbrojach Geralt wygląda jak clown, naprawdę. Na przykład to, co mam na sobie teraz, to w ogóle nie jest zbroja, tylko to jest kurtka łowcy nagród, no ale... Na przykład w przeciwieństwie do pancerza ze Spikerug ma... No dużo lepszy pancerz, bo 40 versus 28. No i generalnie no nie no, lepsza jest. Nie jest piękna, ale jest spoko. W sensie odporności, jak na ten etap w grze. Ktoś nałożył iluzję. To iluzja z głodu. Cześć Neville. Wreszcie. Ale chyba było warto, prawda? To znaczy, ostatecznie dowiedziałeś się, Endlich czego na chcesz. placu. Wybierzesz się na krzywuchowe moczary? A opowiesz mi potem wszystko? Nie wiem, czy będzie okazja. Geralt, mężczyźni dzielą się na tych, którzy potrafią wykorzystać okazję i na tych, którzy potrafią okazję stworzyć. Geralt!
Geralt! Zawsze byłam pewna, że należysz do tej drugiej kategorii. Poza tym mam do ciebie prośbę. To jak? Odwiedzisz mnie jeszcze? No dyć! Na pewno cię odwiedzę. W takim razie będę czekać. Bywaj, Keira. Czuja, że odwiedza. Brodę zgoliłem w Oxenfurcie. Piroński Hanys, grom na ustawieniach wysoko-średnich. Mogę wam zaprezentować, żebyście nie byli cały czas żyli w niewiedzy. Tak, rozdziałka, jak nie mam live'a, to gram w Full HD. Średnie, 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 wysokie, średnie, wysokie, średnie, wysokie. Wyłączone, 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 włączone, włączone. A tak myślę, że prosto do niej pojadę. Co to zwlekać? Nie, co ja tu chciałem? Zadania, tak. Dobra, ja sobie tutaj kuknę. Tą temaską precyzję to nie wiem. Co jest lepsze, nieograniczona czy 60? Ja nie zauważyłem różnicy, szczerze mówiąc. Także ciężko powiedzieć. Tego wilkołaka mógłbym w sumie teraz spróbować zrobić, bo on ma ten minus, że mu się zdrowie odnawia. Ale ja teraz jestem sporo silniejszy i myślę, że bym go zaczasł. Dobra, najpierw wpadnę do Keiry. W odwiedziny. A jeszcze nigdy nie pływałem łódką. Hej, a kolejkę nalej, hej, a kielichy wznieście, to zrobi doskonale wiedźmińskiej opowieści. Pam, baram, bam. Był raz wiedźmin, który zwalczał nie tylko wieprze, czasem coś wychędożył, gorzołki popił jeszcze. Hej, a kolejkę nalej, hej, a kielichy wznieście, to zrobi doskonale wiedźmińskim opowieściom. Cześć, Ares. Łapiemy farwater. O, i teraz tak. Do zwrotu przez sztag. Ja mam patent żeglarza jachtowego, tak w ogóle. Do zwrotu przez sztag. Jest do zwrotu przez sztag. Jak to było? Prawy fokaszot luzuj. Lewy fokaszot wybieraj. Na zawieczną. Fajne. Nie spodziewałem się, że we Wiedźminie się kiedyś będzie pływać łódką. Mordewind, ja w Mordewind. Ten się patrzę z brzegu. Borocki. O! Tak, ten patent żeglarza to właśnie po to robiłem. Teraz już to wiem. Czemu nie Igni? W Spec Opsie jestem dosłownie byłem w ostatnim zadaniu, jak wyszedł Wiedźmin, no i... No i na razie, że tak powiem, przejście to jest odroczone. Ale tu pięknie jest. Łobozycku, jak pięknie.
Cudownie. Chodź sam. Se uważaj. Wparzą. Po co mu były te szczury? Przeklęte szkodniki, lepiej byłoby to łopatą roznieść na miazgę, albo wytruć, a nie. Widziałeś, co potem z nimi robił? A co wy tu? Keira, co ty tu robisz? Geralt, ale mnie wystraszyłeś. W ogóle się nie kapłam. Ale nie! Czarownik mówi, przynieś mi szczurów, ino zdrowe mają być, nie koty z gardła wyłuckane. To ten kaganek, który Luskane. zabrałeś sobie u Kielfa? O co chodzi z tymi szczurami? Nic ważnego, potem ci wyjaśnię. A teraz powiedz, co ci do mnie sprowadza? Nie, no ja tak tylko. Pogodomy. Masz jakieś wieści o czarodziejkach z loży? Nie. W tych czasach bezpiecznie nie wiedzieć zbyt wiele o sobie nawzajem. Nawet nie próbowałaś się z nimi skontaktować? Kilka razy miałam ochotę, ale przecież nie mam pewności, kto się odezwie, ani kto będzie słuchał. A to cała loża to jest masoństwo, bo jak wiadomo, za tą fasadą stoją właśnie mafie, układy i loże. Dlatego ja bym się z lożami nie kontaktował. Chyba zdajesz sobie sprawę, że muszę o to zapytać. Co tutaj robisz? Niech pomyślę. Zażywam świeżego powietrza, podziwiam malownicze plenery, może podtrzymuję odwieczny sojusz miasta i wsi? Nie. Ja się tu ukrywam, Geralt. Ślepy jesteś? Nie widzisz, co się dzieje na świecie? Masz na myśli prześladowania czarodziejów? Tak. Czarodziejów mam na myśli zawsze nową pasję prześladowali. Radowida. Wyrżnąć wszystkich, którzy parają się magią. A propos rżnięcia. Nie słyszałeś o łowcach czarownic? Mordercy przemierzają północ wzdłuż i wszerz. Palą księgi, wieszają wróżbitów, katują zielarki. A gwałt co chociaż? Wybrałaś sobie dziwne miejsce na kryjówkę. Niczego nie wybierałam. Na północy ludzie Radowida łowią czarodziejki jak Się ukryje w jego rybnego stawu. spodniach. Południe zajęte przez Nilfgaard. Dokąd miałam uciekać? Cesarz trzyma czarodziejów krótko, lecz Cysosz. nie zakazuje im praktyki. Radowid i Emhyr różnią się wszystkim Emhyr. oprócz jednego. Łączy ich nienawiść do Loży Czarodziejek, a ja Dlaczego? należałam do Loży. Należałaś do loży, to ja już z tobą nie chcę. Nic. Nic w Wybrałaś ogóle. sobie dziwne miejsce na kryjówkę. Niczego nie wybierałam. Na północy ludzie Radowida łowią czarodziejki jak z rybnego stawu. Południe zajęte przez Nilfgaard. Dokąd miałam uciekać? Cesarz trzyma czarodziejów krótko, lecz nie zakazuje im praktyki. Radowid i Emhyr różnią się wszystkim Emhyr. oprócz jednego. Łączy ich nienawiść do Loży Czarodziejek, a ja należałam do Loży. Czyli stoisz, jesteś w układzie, który rządzi tą fasadą. Wróćmy do tematu. Emry kupiec, proszę. Emhyr. Po co ci ten kaganek? No To jest przecież kaganek widziałeś. zachodniej Umożliwia komunikowanie cywilizacji. się z zagubionymi duszami. Nie wiedziałem, że interesuje cię ten rodzaj magii. Nie ma w tym nic złego. Dlaczego elf obiecał ci kaganek? To była wymiana. Bo tak. Potrzebował silnej magii, a wyczuł, że nie jestem zwykłą zaklinaczką kurzajek. Przyrządziłam mu miksturę opóźniającą degenerację tkanki nerwowej. Ten lek może na przykład powstrzymywać utratę pamięci. To ja bym to potrzebował, bo ja u mnie z Komu pamięcią chciał to jest coraz zaaplikować? gorzej. Nie powiedział. Dioboł wiedział, nie powiedział, a to było tak. Siała baba mak. O co chciałaś mnie prosić? Chodzi o przeklętą wyspę na jeziorze Morzycko. Musiałeś... Morzisko! Wieśniacy ciągle gadają o upiorach, które ją nawiedzają. Podobno nikt stamtąd żywy nie wraca. Co to za klątwa? Właśnie nie wiem. Muszę ją zdjąć, a nie udało mi się nawet dotrzeć do jej źródła.
Jak ktoś nie wie, z czego Zobaczyć, czy cedzę, wiedziałaś. to po śląsku Wiem, morzysko, że klątwa to łączy się inaczej jakoś z wiedzą, durszwal. w której po najeździe Nilfgardu zamieszkał Wszerat, możnowładca tych ziem. Czyli po polsku We wsi mówią, że straczka. zdesperowani chłopi popłynęli na Kłomnicę prosić o jedzenie i doszło tam do jakiejś rzezi. rzeź gdańska. Pomożesz mi zdjąć tę klątwę? Wiem, że jesteś w tym dobry. O, ja nie tylko w zdejmowaniu klątw jestem dobry. Pomogę ci. Wiedziałam, że ta sprawa cię zainteresuje. Oczywiście będziesz musiał popłynąć na Kłomnicę. Od czego mam zacząć? Trzeba nawiązać kontakt z duchami, które błąkają się po wyspie. Ale mam déjà Mogą vu wiedzieć teraz. Coś, O! co może nam dotrzeć do źródła klątwy. Już mi przeszło. Myślisz, że okażą się aż O, tak gdzie rozwalone? ona tam? A, Jeśli weźmiesz ze sobą mój magiczny kaganek, będziesz mógł go potem zatrzymać. Przekonasz się, że jest bardzo użyteczny. no dobrze. A czemu nie popłyniesz ze mną? Dlaczego nie możesz popłynąć ze mną? Raz próbowałam wybrać się na Kłomnicę, ale magiczne oddziaływanie A czemu klątwy nie było ma zbyt górz silne. ze... Myślałam, że rozsadzi mi głowę. Nie, no, bo nie umiem po Dlatego prostu. wysyłasz tam mnie. Tobie po prostu zadrga medalion, a mnie poszła krew z nosa. Mi medalion już zadrgał Ale szkolono wielokrotnie. mnie do wyczuwania najsubtelniejszych przejawów magii. A to było jak uderzenie cepem. Proszę pani. Przestań. Przede mną nie musisz się tłumaczyć. Możesz użyć mojej łódki. Zacumowałam ją przy brzegu koło wioski i pewnie dalej tam jest. O ile nie zgniła jak wszystko tutaj. O pani. Jak działa ten kaganek? Potrzeba jakichś szczególnych magicznych Teraz będę zdolności, woził żeby go jakąś użyć? tażlampę. Nie, wystarczy Odczyniał postawić uroki kaganek po w miejscu, rozgrzanych gdzie leżą węglach, kości i słuchać łaził. szepty. Tylko nie zawsze jest to przyjemne doświadczenie. Wyobrażam sobie. Opowiem ci potem wszystko, pomijając drastyczne szczegóły. Nie będziesz musiał mi nic opowiadać. Dam ci ksenoglos, dzięki któremu będziemy mogli się kontaktować na odległość. Co to jest? Opowiesz mi, co widzisz, a ja będę mogła cię Za poinstruować, Biksa co z dalej Krymem. czego szukać. Ksenoglos. Pado. No to jada, no. Czy jest coś jeszcze, o czym powinienem wiedzieć, zanim się tam wybiorę? Nie, to wszystko. A jaka mnie czeka nagroda po tym I zadaniu? Jestem ciekawa, co odkryjesz na Kłomnicy. Tylko koniecznie wróć do mnie potem. I Geralt, Mhm. dziękuję. Nie takich podziękowań się spodziewałem, kobieto. Co ty mi tu, że tak powiem, babo, dałaś? Mam to gdzieś wziąć? Nie, to... Aha, to chodziło o to. Oj, no dobra. Jak tutaj przychodziłem, to miałem zupełnie inne oczekiwania. No, przynajmniej pogoda ładna. Jak ci chodzi na jakich... Już tyle razy mówiłem, na jakich ustawieniach gram. No średnio wysokie, no chodzi w 30 FPS-ach, mniej więcej. OBS czasem nie wyrabia i może się przycinać, ale summa summarum, to ja tą grę z jednego kompa streamuję, jednocześnie nagrywam, ciągnę w nie najniższych detalach, także i tak jest super. Mam nadzieję, że wyczerpałem temat. Geralt powiedział hua, hua. Idź do kasztelu barona, ale ja nie chcę do kasztelu barona. Bo to jest zadanie główne. Ja robię najpierw to, a potem robię to. Kasztel ona.
Myślałem, że to jakiś szac. Co to było? Spoko, Łódź. Odchodzę na wstecznym. Na żaglach. O, na żaglach. Ale to... Co? To... No bo teraz nie wiem, bo jeszcze może mi nie zaliczy zadania, bo dobrej łodzi nie wziąłem, no nie wiem. W ogóle jak ta łódź ma przyspieszenie. GPS-a nawet, no wszystko ma ta łódź. A jak w dupie tak... What? Ciekawe, można zatopić taką łódź? Dobra, wziąłem. To jest to samo, ale już mi... A sprzęt audio. Za sprzęt audio robię ja. Lewy fokaszot luzy, prawy fokaszot wybieraj. Uoooo. I podejście do człowieka za burtą zaraz zrobimy. Podejście do Neckera za burtą. Geralt, słyszysz mnie? Jak idzie? O, jest radio. Dopływam do brzegu. Walkie-talkie. Świetnie, odezwę się niedługo. Czekaj, czy ja mogę cię wywołać przez ksenoglos, czy to działa tylko w O jedną stronę? Boże. Jaka beka. Tylko w jedną. Będziesz musiał zdać się na Głos moje jakby miała powiedzenie. łeb w akwarium. Na co? Kobiecą intuicję! Świetnie. Lautspreche. O Bożycku. To jest beka. Dupiane ziemiołowiec. Nie mogę. Targło mnie. Ja kiedyś w bomb tak pierdolłem, że aż mnie się pokazały świcki. Jesteś już na wyspie? Ksenoglos działa? Halo! Ich melde das, ich bin... Co? Ja, stimmt. Nie rozumiesz. Co mają tu zagrać? Są jakieś... Nazarena. Pierą mnie, pani! Pani! O, lele. O, nie ciulej mnie tak. Te, a mocne one są jak... Wstrzyknął mi jady. Się struł. Że się struł. RIP. Requiescat in pace. Rest in peace. Spoczywaj w pokoju. Ruhe in Frieden. Geralt! Jesteś już na wyspie? Ja muszę coś obejrzeć, Ino. Czy ja to mam wszystko? A w sumie 6:30, nie ma źle. Halo, słyszysz mnie? Halo! Kuń się obalo! A to ciekawe.
Mm. Regeneracja żywotności. Eliksir Stirnalia. To są trupojady, pra? Co? Nie rozumiem. Jajco, co? No tak, już się popsuło. Tylko trzymają te zaklęcia. Musisz być bardzo ostrożny. Jak jeden dupnie, to spoko. A one tak fajnie one tak fajnie puchną i je tak łosadzą. To jest śmieszne fest. Laughable. So much. W ogóle pozwala widzieć i słyszeć duchy. Boja się. A co sam je? Zaro, co to ją wziąć za zbroja bizantyjska? O, a to już jest ciekawe. No ale dalej gorsza od mojej. Ale już niewiele. Znacznie no tak wszystko. Nie no, ja mam lepsze tutaj rzeczy jednak. Obrażenia duchowe, będzie cięte. Cześć Pawlos. Nie, ja sobie to jednak jeszcze zostawię. Ja to posprzedaję i muszę coś... Bo jednak pancerz liczy się najbardziej, tam... Jednak pancerz liczy się najbardziej. Ja sobie muszę naprawić miecz w ogóle. Dobra. Ale to się sprzeda wszystko. Padum. A, gul! Gule to są takie srule. Niby łatwo się je zabija, ale jak ich wyskoczy więcej, to potem jest immediate umfal. No i to już może być problem w takim momencie. Kuźwa. I see some problems. Kuźwa. Not good.
Dobra, ja bym ich zostawił na ten czas. To jednak jest zabawa grubszego kalibru, widzę. Że jestem troszkę za cienki na to w uszach. Kurwa, tam zaś jest jakiś pieron w fol. No ghosts. No ghosts at all. Kurde, 9 gul. 9 poziom gul. Na szczęście gule dobrze są wrażliwe na ogień. To pomaga fest. I co, pasku? Geralt przemówił. One nie walczą po rycersku. O, dobra. Nie, Geralt, zaczynasz plątać się. Ja, szósty to tam... Może nie będę przesadzał, że easy peasy, ale... Lemon squeezy. Badada, badada. Wow. Dobra, zhajcował się. Mało energii. Niedobrze. Nie ma co żryć już. Wszystko niedobrze. Neville, nie mogę polecieć w medytację, bo na poziomie tym trudności nie odnawia się zdrowie. Nie, ja grałem w Wiesława już parę razy. Poza streamem też. Kurde, tam jest ta cała baba z jeziora. Niedobrze. Niedobrze jak pierun. No, trzeba z akcji i potem... Baba wodno. Z akcji i przypierdolić. Ona ciepie takim marasem. Jak to jej... Czemu jej nie... Czemu jej nie cylło? Ale jesteś paskudny. No i to jest... To jest bardzo... zabójczy atak od niej. No ale
ale jakoś się udało. Dobra. Czuję się jak Ghostbuster. Spróbuję użyć kaganka od Keiry. Za późno już użyłem, Geralt. Masz laga w mózgu. Gdzie szlachcic? Gdzie szlachcic? A tu leży sobie cichutko z bem rozwalonym jak przegniła dynia. A nie, no to spoko. We własnej krwi i gównie się tapla. Zupełnie jak chłopa, niewielkie panisko. Jakieś sury dupne, jak w Niemcach. Takiej sury to ino w Niemcach. Gdzie szlachcic? Szlachcic. Dobra, obejrzmy A to. tu leży sobie cichutko z bem rozwalonym jak przegniła dynia. We własnej krwi i gównie się tapla. Zupełnie jak chłopa, niewielkie panisko. Za szybko go zabili, za lekko miał śmierć. To jeszcze nie koniec. Są jeszcze jego synowie. Jest córka. Idziemy na szczyt wieży. Aha. Takie tutaj rozboje miały miejsce. To był słowiański duch. Żeby to ino jakieś demony nie wyjebały. Czego to bogaci nie wymyślą? Patrz, szczury w klatkach trzymają jak króliki. Może by je wypuścić, bo jak tu zostaną, to z głodu zdechną. Oni chyba z Ligi Ochrony. A nie lepiej podpalić, żeby się wytraciły szczurzyska. Albo jednak nie. Jeszcze przepłyną do wioski i szkody narobią. Jak ci szczury przepłyną? Oj, nie bój się, szczury to cwańsze są od ciebie. One jakieś niemrawe, parchate czy co? Jak cuchną. Exp za darmo zawsze na propsie, nie? Jak to się godo w niektórych sferach. Roi się tu od szczurów, żywych jest prawie tyle samo co martwych. Myślę, że z głodu jedzą... Nie musisz mi o tym tak dokładnie opowiadać. Pani w walkie-talkie się ozwała. Karbitka jest na karbit. No tak, jest w tym sporo prawdy. Ciężko byłoby zaprzeczyć. Jak tam stoimy z expem? No 650, spoko. Cześć CM Matt. Witam cię. Nie zaczynaj znowu, Annabel. Zajmij ty się lepiej wyszywaniem, a nie susz mi głowy o durnych chłopów. Zawrócił ci w głowie ten prostak i teraz ci się zdaje, że oni wszyscy tacy dworni jak Graham. O nie! Chłopi wdarli się do wieży! Był taki horror, Annabel. Straszny, znaczy ja się boję horrorów, nie? Ale ten był taki... Bah. Ślady krwi. Tu musiało zginąć wielu ludzi. No nie godaj. Dupsys. Nie wygląda na to, żeby ci chłopi zamierzali grzecznie prosić o cokolwiek.
Duch babki Pito. Fajne rzeczy sam idzie znojść. Gryfne zachy. Tyle złota. Umarlakom już się przecie nie przyda. A dziw, że to wszystko jeszcze tu leży. Tyle czasu po śmierci pana. Kto tu? Odezwij się. Jest tu kto? Kim jesteś? Ja tu jeszcze level wbiję, zobaczycie. Hehe. Hehehe. Ehehe. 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 Może se wykraftuję jako jakla? U tego łonego Schneidera. Troszkę pieniędzy by miał. A można nawet troszkę więcej. Gdzie jesteś? Dotarłeś już do laboratorium na szczycie wieży? Zesrałem się ze strachu. Jestem na ostatnim piętrze, ale tu nie ma laboratorium. Wyzmała. W takim razie nie dotarłeś jeszcze na samą górę. Poszukaj jakiegoś przejścia. Mom! Widzę wajchy. Ktoś tu chyba coś ciągnął po podłodze. Albo raczej przesuwał od jednej ściany do drugiej. No te już... Aha. Aha, to takie szczewicki. Wygląda na laboratorium. I to nieźle wyposażone. Tu jakiś Mengele chyba się bawił, bo... Ło, panie, co oni tu pędzą? Eksperymenty na ludziach. Za czasów kapituły nie uszłoby mu to płazem. Co się sam dzieje? Bimber z elfów. O matyrdyjo. Dlaczego mnie opuściłeś? Mówiłeś przecież, że mnie kochasz. Ło, stała się mnie tak. Tak mi zimno. Dlaczego nikt po mnie nie przychodzi? Nie mogę stąd wyjść. Kim jesteś? Ty też chcesz mnie skrzywdzić? Nie! Nie bój się. Nie musisz się mnie obawiać. Chcę odczynić klątwę, która ciąży na wyspie. A ty kim jesteś? Inne duchy mnie nie widziały. Ja jestem wyjątkowa. Zawsze byłam. Córka dziedzica, najpiękniejsza. Wszystkie te ziemie, jak okiem sięgnąć, należały do nas. Musieliśmy się schować w wieży czarodzieja, żeby przeczekać wojnę i trudne czasy. Ale to nie miało być na zawsze! Opowiedz mi, co wydarzyło się w wieży. To prawda, że chłopi przypłynęli tu prosić o jedzenie? Facet babkę zapina na wieży. Nie, oni chcieli kraść i zabijać. Myśleli, że my tu opływamy w bogactwa i śmiejemy się z ich niedoli. A przecież my też mieliśmy mało jedzenia. Za mało, żeby się podzielić. Wymordowali wszystkich.
Słyszałam, jak mój ojciec krzyczy, ale czarodziej kazał mi nie wychodzić z ukrycia, nikomu nie otwierać. Dał mi eliksir, miałam go wypić, gdyby mnie znaleźli. Powiedział, że wszystko będzie dobrze. To jak Goebbels swoje dzieci, znaczy Goebbelsowa. Co to był za eliksir? Pamiętasz, jak pachniał, jak wyglądał? Pamiętam tylko, że bałam się go wypić. Nie ufałaś czarodziejowi? We wsi mówili, że zajmował się chorobami, ale nie leczył ich, tylko wywoływał. Podobno wabił do wieży szczury i zarażał je katrioną. To pewnie były tylko plotki, ale ja się bałam, tak potwornie się bałam. I wtedy usłyszałam głos mojego ukochanego Grahama. Wołał mnie. Otworzyłam mu, ale zanim weszli inni, rzucili się na mnie i... Skrzywdzili cię? Zaczęli szarpać na mnie suknię, trzymali za ręce. Udało mi się wyrwać i wypić eliksir, a potem... nie pamiętam. Tak umarłaś. To była trucizna. Nie, obudziłam się. Było pusto i ciemno. Mamy kręgosłup. Wszędzie biegały szczury, całe dziesiątki, setki, a ja nie mogłam się ruszyć. To był eliksir nasenny i nie przestał jeszcze działać. Byłaś sparaliżowana. Były wszędzie. Oblazły mnie jak robactwo. Twarz, ręce. Czułam, jak rozrywają mi skórę, wpełzają do brzucha. Fuj! Rozszarpywały mnie na strzępy, a ja nawet nie mogłam krzyczeć. Czy nie dość wycierpiałam? Dlaczego nie mogę stąd odejść? Jak mogę ci pomóc? Więzi mnie klątwa zrodzona z nienawiści. Przełamać może ją tylko moc miłości, ale kto mógłby pokochać upiora? A twój ukochany, o którym mówiłaś, czy on też nie żyje? Graham? Nie, on żyje. Wiedziałabym, gdyby umarł, ale on mnie porzucił i uciekł. Zostawił mnie tu samą. Może gdybyś mu wybaczyła, klątwa straciłaby moc. Myślę, że wtedy cała wyspa zostałaby oczyszczona. Sądzę, że klątwa zogniskowana jest na tobie. Masz o wiele silniejszą aurę. Mój medalion. Dziękuję. Nie wiem, o czym mówisz, Teraz ale uzupełnię. ty pewnie znasz się na tym. Myślę, że masz rację. Czuję, że mój los jest związany z wyspą. Może dlatego, że byłam dziedziczką tych ziem. Klątwa może opierać się na więzi krwi z ziemią. W takim razie, aby uwolnić wyspę, wystarczy, że pojednasz się z Grahamem. Ja kochałam go i jestem gotowa mu wybaczyć, ale chcę się przekonać, że żałuję tego, co zrobił. Zanieś mu moje kości, niech mnie pochowa. To będzie nasze pożegnanie. Porozmawiasz z nim? Zrobisz to dla mnie? No jasne. Porozmawiam z Grahamem. Nie chce mi się prać mogę z go demonem znaleźć? jakimś. Mieszka w wiosce nad brzegiem jeziora. Ale co jeśli on zapomniał o mnie? Skoro cię kochał, na pewno będzie chciał ci pomóc. Mówił, że będzie mnie zawsze kochać. Idź do niego. Pośpiesz się, proszę. Dej te gnaty. Zaraz sam zobejrza. Co mi się przyjdą. Kukna jeszcze na wierch. Aleksander Graham Bell. Jeszcze raz dziękuję bardzo za donację na lepsze życie. Kupię sobie coś ładnego. Może kiebaba? Tych ludzi trzymano w klatkach, aż umarli. Psia krew, podła śmierć. Nie? Expa by dali przynajmniej.
Dobra, idziemy do Grahama, Aleksandra Grahama Bella, oddać mu kości jego rozstrój miłej Annabel. I miejmy nadzieję, że Keira Metz tym razem odwdzięczy się troszkę inaczej jak ino bez dziękuję. Jak stąd wyjść? Aha, to jeszcze na dół. Dali. Jo, jeszcze sam zobejrzę. Nie, to już zaś źle, za nisko. No. Endlich, na plac. No jest sam zowdy taki wiater dmie. Non-topper. Olej przeciwko ogrowatym, a ja przeczytałem olej przeciwko orangutanom. Padł kaj sam orangutany we Wiedźminie. A to jakieś duchy są. Miłko, uchodzić trzeba! No, co żywo! Miłko? Miłko, co ci? Nie wiem. Gorąco. Pali. Co? Nie, nie podchodź! Nie zostawiaj mnie. O, pieroński Hanys właśnie, a ja ani se piwa nie kupił. Za dupcą żech to. Teraz to już mi się nie chce leźć, ale mam zupka kuksu. Przynajmniej tyle. Dobra, wszystko fajnie, ale ja już bych stąd wydupiał. To jest normalnie pięknie te drzewka wyglądają i na to, że one się cały czas tak kolebią, to je trochę głupie. A to są zaś duchy. Zwiedzieli się. Nie wpuszczą Grahama. Cicho, głupi. Jak będziesz tak głośno dziobem kłapać, to się sam dziedzic zorientuje. A gdzie tam? On sobie siedzi na puchowych kołdrach, mięsem się obżera? I ani mu do głowy przyjdzie, że zaraz pasy z niego będą drzeć. Droga wolna, ludziska! Na nich! A, 7! Ale żech dzisiaj zlevelował. Łopie truchu. Co ja bych se teroski wziął? O, zwiększa żywotność o 500%.
Daje 5 mocy do każdego elementu ciężkiego rysztunku. Zwiększa maksymalną żywotność o 500%. Spoko. No i proszę. Teraz jakby było, na przykład bym sobie 3 takie tu ułożył, to jeszcze takie 2 i bym miał tego koloru taki tyn, to by było spoko. No ale dobra. I tak jest fajnie. 500%, co ja powiedziałem? O 500 punktów, znaczy nie o 500%, no. To by było too much OP. Oczywiście. Doszło do przejęzyczenia. Wyjątkowo nie mam ochoty walczyć z nimi. Ale płynąć w pław też nie bardzo. Czy można to jakoś... Dobra, tu do łódki dojdę i potem tak popłynę. Chodź, zgnilcze. Napuchł. No, kapitanie, cała wstecz. Płyniemy. Bam, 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 bam. Czy w ogóle Wiedźmin jest większy od Skyrima? To troszkę ciężko porównać, bo tutaj są tak jakby kilka mniejszych światów. No ale generalnie teren jest potężny, ogromny, majestatyczny. Czego za mną leziesz? Zaraz ci w dupia. Ciekawy jestem, czego chciałeś od Grahama. Matka się o niego martwi. Po tym, co się stało na wyspie, cięgiem sam w chacie siedzi, z nikim nie gada. Po mojemu to mu się mózg od tego nieszczęśliwego miłowania zważył. Mózg się zważył, padosz. Baronowi przećwiczą na hajem, to taki dumny nie będzie. Chcę z tobą porozmawiać. Zależy do czego linki. Jak nie porno, to można. Kim jesteś? Jerzech Geralt. Byłech na kłomnicy. Byłem na wyspie i wiem, co się tam wydarzyło. Czego ode mnie chcesz? Przychodzę w sprawie Annabel. Annabel? A co ty możesz o niej wiedzieć? Rozmawiałem z nią. Annabel nie żyje. Wypiła truciznę, a ja nie umiałem jej uratować. Opowiedz mi, co się stało na kłomnicy. Jeżeli koniecznie musisz to wiedzieć, to Miłko, Ziębosz i Falik skrzyknęli co silniejszych chłopów, żeby popłynąć na wyspę. Chcieli odebrać dziedzicowi co nasze, a wiedzieli, że mnie służba w wieży otworzy bramę, bo sprzedawałem im ryby. Zmusili cię, żebyś poszedł z nimi? Nie. Myślałem, że to szansa dla mnie i Annabel. Że uciekniemy razem, ale... Wszystko wymknęło się spod kontroli.
Nasi zaczęli mordować, chcieli zgwałcić Annabel. I wtedy się otruła. To na pewno ten mag dał jej truciznę. Uciekłem z wieży, krzycząc, że chcę umrzeć. Żeby ich wszyscy diabli. Nie każ mi o tym mówić. Rośnie broda pomału. Annabel się nie otruła. Eliksir, który wypiła, był silnym środkiem nasennym. W ten sposób czarodziej chciał ją ochronić. Wszyscy mieli myśleć, że umarła. Ale to znaczy, czy ona... Powiedziałeś, że z nią rozmawiałeś? Rozmawiałem z jej duchem. Kiedy się obudziła, w wieży zostały już tylko stygnące trupy i szczury. Pożarły ją żywcem. Czyli ona wtedy ciągle żyła? Ale nie, to niemożliwe. Była całkiem zimna jak trup. Potrząsnąłem nią, błagałem, żeby otworzyła oczy. Nie wierzyłem. Weź, że się nie Annabel wciąż szteruj. cię potrzebuje. Jej dusza nie zazna spokoju, jeśli jej nie pomożesz. Ale co ja mogę zrobić? Jest już za późno. Musisz pochować jej kości. Annabel powinien pożegnać ktoś, kto ją kochał. Tylko tak można odczynić klątwę ciążącą Same na love story w północy. tym Wiedźminie. To są jej kości? Tak. Daj mi je i zostaw mnie samego. No dobra. O, ile expa. No historia co najmniej jak z dziadów. Obrazek jakiejś dziewczyny i wiązanki kwiatów. To wygląda jak mała kapliczka. No przecież ty, Geralt, nie jesteś zbyt domyślny. Szczerze mówiąc. Ja... Co jest? Zdziwiłem się, Annabel nie była zwykłym duchem, tylko honorową dziewicą. A teraz jest na wolności. Ja pierdolę. Zaś się dałem zrobić. Normalnie. Co za smród. Oszukany przez... Okazało się, że to nie była taka niewinna dziążka, tylko podły demon z piekła, który mnie oszukał. No i... Tradycyjnie. Czy ja mam te klapy na konia zamontowane? Mam. Suchy chleb dla konia. No, zgadza się. Zwroty akcji, ale trudne sprawy. Ale się majtłech. Gram na ustawieniach średnio wysokich. Tak, dobrze mówię, średnio wysoki. No bo jak każdy pyta o te ustawienia. Now payment time. Geralt, już prawie zdążyłam się za tobą stęsknić. Udało mi się zdjąć klątwę z wyspy. I dopiero teraz mi o tym mówisz? Przecież dałam ci ksenoglos. No więc co było źródłem klątwy? Zły urok był zogniskowany na duchu Annabel, córki dziedzica. Aby uwolnić ją i całą wyspę, potrzebowałem pomocy Grahama, ukochanego Annabel. Czyli wszystko dobrze się skończyło? Cóż, klątwa została zdjęta, a dusza Annabel uwolniona.
Ale okazało się, że jest morową dziewicą, a Graham nie żyje. I ty się nie zorientowałeś? No nic. Najważniejsze, że udało się odczarować kłomnicę. Dobra robota. Powiedz, co masz zamiar zrobić z kagankiem? Geralt! Tak jak mówiłam, możesz go zatrzymać. Mnie chyba nie będzie już potrzebny, skoro wyspa jest wolna od klątwy. Trochę żałuję, że nie wybrałam się tam z tobą, ale może teraz uda nam się nadrobić stracony czas. Tak! Zdecydowanie. Zastanawia mnie jedna rzecz. Co takiego? Annabel powiedziała, że Aleksander prowadził badania nad chorobami. Padła też nazwa Katriona. Wiedziałeś o tym? Całe środowisko czarodziejów o tym wiedziało. Aleksander był znanym epidemiologiem. Zawsze żałowałam, że nie mam dostępu do jego notatek, ale zazdrośnie ich strzegł. No cóż, na mnie pora. A może mógłbyś jeszcze zostać? Jest jeszcze jedna mała przysługa, którą mógłbyś mi wyświadczyć. O co chodzi? Zamówiłam w Nowigradzie kilka Kurde. rzadkich odczynników. Kupiec miał być u mnie wczoraj, ale nie ma go do tej pory. Mógłbyś sprawdzić, co się stało? Naprawdę zależy mi na tej przesyłce. A mój medalion już tak silnie drgał. Czemu nie? Jeśli jechał z Nowigradu, to musiał mijać Konary. Sprawdzę w okolicy. Dzięki, będę bardzo wdzięczna. Ja już nie wierzę w tą jej wdzięczność. Czy GTX 960 wystarczy na Wieśka? Na pewno wystarczy, no. Ja gram na 660 i streamuję i nagrywam i żyję. Dobra, w ogóle ja się chcę dżemnąć. To nie tu, kurde, dalej mam przyzwyczajenia z dwójki. Ja by się dżemnął do 12 w południe. Czy jestem za legalizacją związków homoseksualnych? Nie, nie, raczej nie. Moment. No, cisnymy. Patataj. Na kogo głosujesz? Na nikogo. Dalej, Płotka, dalej! Już w drugiej turze nie głosuję. Oddaję głos na... Oddam chyba głos na Geralta z Rivi. Jedź, Płotka! Jedź Płotka, on to takim fajnym tonem. Kurwa. Kurwa, jedź Płotka. Bandyty! No to jest bardzo łatwa metoda. A! Następny bandzior. I tyle. Czy tylko ja mogę? Nie, nie, nie. Modzi też mogą dodawać do tego.
No i doszło do momentu, że jestem przeciążony. Jaki ja mam miecz tutaj w ogóle? Joto dupca. 120, 146, a ja takiego ciulstwa używam. I oszalał. Unikatowy, łopana, Jo je głupi. Jo sam se wraża tero. Łonego. Czemu to nie mogę? To nie idzie takie. A po jakiemu? Cześć Stasiu, dobrej nocy. Teraz by się przydał jeszcze ten, jeszcze by się przydał jakiś fajny... zwykły miecz. To jest... ten jest lepszy, ten ma tylko dodatków więcej, ale... Nie, to wolę ten. W Bytomiu są najlepsze ruskie. W Bytomiu na szczęście ruskich nie ma. Przynajmniej póki co. Raz byli, w 45. Dobra, no wydupcę tą siekierkę. Teraz tak na styk. Zaś bandzior. Najszybsza, najbardziej idealna metoda na zabijanie bandytów. Dobra, ale to be honest, to ja bym pojechał najpierw sprzedać to wszystko. Do Kowala. No, Kowal kupi prawdopodobnie. A może składniki alchemiczne? Styl partnerski. Wolałbym kupca, bo kupcy mają więcej hajsu. Ale Kowal też powinien być przy hajsie. Jadymy. Konie rwą mą miedzę. Widzieliście, jakie mam muskuły? Ja, muskuły. Tyś widział. No. Wykonujesz też broń na zamówienie? A czy politycy zabijają luksusowe prostytutki? Pewnie. Nie wiem, nie jestem politykiem. Rozejrzę się, może coś wybiorę. Ło pana, jutro posprzedawą. To mi aż je żol trochę, ale no. A ten by poszedł za takie hajsy. Joto smola. Ze wszystkich pieniądzów go szczyszcza. On już nie ma pieniądzów. Dobra, ale hajsiwa mam. Ło. Pana, dejcie pokój. Co pan by mógł mi zrobić? Co ja tu mam w ogóle takiego? Kowirski kordzik. O, to takie popierdółeczki.
Naprawię sobie ewentualnie. Zaraz, to jest ten, co ja używam. Naprawimy szczewicki. Dlaczego nie udzielasz się o sponsoring od śląskich firm? Co? Mam spadki FPS-ów? Nie mam. Stabilnie wszystko. I teraz, który to jest miecz? No, nieważne. Ze tych szczewików wyciągnę sobie to. Dobra. Bywaj. Dorosnę, zostanę chłopakiem. Co? Jak dziewczynka pada, jak dorosnę, zostanę chłopakiem. Czuję sam ideologia genderowo. A jeszcze ten miecz z Dorian bym sobie naprawił. No, No. rozejrzę się, może coś wybiorę. No i okej. Bywaj. Patrz tam jako. Lubisz świerszcze? Gdzieś jeszcze połykasz? Gryziesz czy połykasz, pado. Dobra, zrobimy to zadanie do tej baby. Dalej. Dali. Miejmy nadzieję, że coś tam tyn. Jak chcesz glif... Aha, źle zrobiłem. No, dzięki, Peksu. Już będę wiedział. No, kurde, tajniki wiedźminowe jeszcze nie wszystkie przede mną stoją otworem. Teraz wolno. Co to idzie? Co to jest? Czy to jest baba? O nie! O nie! Utopce i baba wodna. Więcej. I no nie baba wodna. I no nie to. Proszę. Ta baba to jest najgorsze piździelstwo. Po tej stronie Pontaru. Raus! O ty szmato. Joci dom. Dobra, akcji. Aż ręce odleciały. Walnij tym znakiem, co wiatr robi. Czyli yardem. Ło! Zakoliwało go. Ciężkie, szerokie koła. Cześć, Piotrek Pusto pieca. Sokołowski. Ale jesteś paskudny.
Dobrze, Geralt, że tyś jest piękny. Niczym z żurnala. No są ślady, jest jakoś kastlik jakiś. Teraz bieda lotą jak ta kociula. Ciula z godula. Dobra, dobra, są ślady, są ślady. Zjechał z traktu z dużą prędkością. To nie wróży niczego dobrego. Coś tam wydaje szemrane odgłosy. Czy rozmawiałem kiedyś z Rokiem? No, zdarzyło mi się parokrotnie. No tak. Jadący samotnie przez Welen kupiec nie mógł dobrze skończyć. No raczej nie inaczej. Jedna paczka się zachowała, ale nie wyczuwam nic magicznego. Ciekawe, co na to Keira. Schował się i czekał na pomoc. Nie nadeszła. Puchnie! Ło, rozsadziło. Dobra, wracamy do łony. Do łony na łonacyniu. Ej, zaraz, czy ja mam wyłączoną moją ulubioną opcję? Nie, włączone light shaftsy, to takie jakieś... Co trzeba zrobić, żeby zostać modem? Trzeba wykazać się... Trzeba wysłać CV i list motywacyjny. Udowodnić swoje pochodzenie do co najmniej 3 pokoleń wstecz. Dawać dużo donate'ów. Tego typu rzeczy. Odpocznij. Trzeba znać języki co najmniej śląski, niemiecki i łacinę w stopniu podstawowym. Trzeba być w rodzinie soprano, tak. Geralt, już prawie zdążyłam się za tobą stęsknić. No dupcys. Zdobyłem te twoje odczynniki. Świetnie. Będę mogła od razu zacząć pracę nad podwójnym wzorem Świetnie. drzewowożenia, Zagrzejesz sobie wina z goździkami? Widziałem, co było na wozie. Wykwintne mięsa, drogie wina, przyprawy z zerikani i za grosz magii. Powiesz mi, co knujesz? Lepiej. Pokażę. Tylko musisz chwilę zaczekać. Zaintrygowałaś mnie. Dobrze, zaczekam. To sio na dwór. Będziesz się przebierać? Potem, ale nie uprzedzajmy faktów. No idź przed dom. Swoją dziewczynę poznałem dzięki Twitchowi. Pośrednio YouTube'owi w sumie. Dzięki za cierpliwość. Już prawie Sometime later. Białe myszy Gdybym widzę. chciał oglądać białe myszki, to bym się napił. Zwróć uwagę, że powiedziałam prawie i nie przerywaj. Bykanek wyn Kaefil. What sort of magic is that?
Co się stało z trzecią myszką? Zaklęcie ma 66,6% szans powodzenia, więc zawsze biorę jedną więcej. Tak na wszelki wypadek. Piękna komenda, gwiazda, Działa. dzięki. Keira, może mi wytłumaczysz, o co chodzi? Znasz bajkę o Kopciuszku? Nawet wiem, jak to było naprawdę. Księżniczkę Cendrillę zeżarł Zeugl, który zaląkł się w ogrodowym stawie. Został po niej tylko but, więc... Ja myślałem, że to się mówi Błagam, Zoigl, ani słowa więcej o zełglach. a nie Zeugl. A wracając do bajki o Kopciuszku, Tak jakby ktoś nie umiał. chciałabym wyrwać się z tych ponurych bagien na jedną magiczną noc. Nie potrzeba mi do tego wróżki. Czary rzucę sama. Ale przydałby się ktoś na miejsce księcia. A tak się składa, że jesteś jedynym facetem na poziomie w całym Welen. Więc co powiesz na konną przejażdżkę w świetle księżyca i kolację? Jestem Wiedźminem, nie Żigolakiem. Opcja, którą żaden gracz nie zaznaczył nigdy. Brzmi kusząco. Na tyle, że nie odmówię. Zanim wyruszymy, jeszcze jedno. Zamienisz dynię w karoce? Nie, zamienię nasze cuchnące łachy w coś ładniejszego. Nie, tylko... Nie krzyw się, mam na myśli iluzję. Nie będzie boleć. A A, w świcie to wszystko spoko. wróci do normy. Czemu nie? Czemu nie? Jak szaleć, to szaleć. No, to trzymaj się mocno. Mocno. Gwella Glan. I jak ci się podobam? Dekolt nie za skromny? Dekolt, no powiedziałbym... Ja za to mogłam jeszcze zmienić kolor włosów. Zawsze wolałam przetynów. No trudno, na bezrybiu i rak ryba. Weź co, babo? No, to w drogę. Czeka na nas kolacja. A ostatni zmywa. Ja nie zmywam. No dobra. Jadymy! Jobeda pierwszy. Troszkę, że... Głupi koniu! Koniu, rwiesz moją miedzę. Jeho! Niech będzie. Kopciuszek, bo kark skręcisz. Spróbuj mnie dogonić! Konia zamęcza zaros. Co to są za zabawy? Widać, że ściąg bywały, więc rzeki. A dalej wystarczy pawelaczka? Ej! Byda pierwszy, byda pierwszy! A! Nie ma! Precz! Precz z galopującym feminizmem! Chlebuś? Winiacz? Jak romantycznie. Myślałam, że lepiej sobie radzisz na koniu. Zauważ, że jechałem na myszy. Dla kogoś, kto zwykle kłusuje na płotce, to nie powinno być chyba wyzwaniem. Teraz już widzisz, do czego potrzebowałam. Ładnie gęba w tym świetle wygląda, nie? Realistycznie. Wołowina w cynamonie i goździkach, pieczony kapłon z szalotkami. Warto było się pofatygować. Poleć ci białego, czy... Czerwone wytrawne. Tylko niech wpierw poddycha. No proszę. Nie miałam cię za konesera win. Myślałaś pewnie, że wiedźmini jedzą szpik utopców i popijają wodą z kałuży. Mniej więcej. No, dość gadania o suchym pysku. Zaczynajmy. Sporo cię to wszystko musiało kosztować. Nie chcesz, żebym się dorzucił? Daj spokój, mam z czego żyć. Wiesz, tuzin ja i tu, tuzin tam. Zresztą niedługo się odkuję. W jaki sposób, jeśli można wiedzieć? Wydaje mi się, że w Welen trudno zrobić karierę poza sektorem rolniczym. Prawda. Więc są dwie możliwości. Albo zacznę hodować rzepę, albo stąd wyjadę. Hoduj rzepę, babo. No, ale nie o tym chciałam. Jeszcze raz dziękuję za pomoc z tą wieżą, Geralt. Byłeś świetny. Nie pierwsza klątwa, którą odczyniłem. Ale chyba jedna z cięższych. Troszkę nie odczyniłem, ale no. Działy się takie rzeczy, że aż Jak ciarki tak chodzą. mówisz? No i to laboratorium. Mam nadzieję, że wszystko tam spaliłeś. Te klatki, truchła, papiery.
Myślałem, że przyjechaliśmy się tu kochać. Nie, to tak za bezpośrednio. Teraz jak powiem... Nie zniszczyłem pracowni, to ona powie: jak to? Jedziemy niszczyć pracownię. Kurwa, nie wiem. Kurde, nie wiem. Czemu cię to interesuje? Czemu cię to interesuje? Bo rozumiem wagę badań, które tam prowadzono. W nieodpowiednich rękach ich wyniki mogłyby wyrządzić wiele złego. Wybacz, nie powinnam była w ogóle poruszać tego przykrego tematu na naszej romantycznej kolacji. Romantycznej? Myślałem, że przyjechaliśmy tu jako przyjaciele. Przyjaźń nie jedno ma imię. Geralt! To jak? Zawiodłeś mnie. Twoja bajka, twoje zasady. Tak? To zamknij oczy i policz do 10. Raz, dwa, 3, 4, 4. 5. Dobra, wystarczy. Aha. Keira? Chcesz się bawić w chowanego? Czemu nie? Jakoś nie mam ochoty, powiedział nikt nigdy. To chyba nie był głos Keiry. Bynajmniej. I dobrze. Nie trzeba się będzie szarpać z haftkami. Ha! Też tak nie miałem nigdy. Mitenki. Czyli jednak gramy w podchody, nie w chowanego. Szkoda. W butach akurat mogła zostać. Nadepnie na szyszkę i czają będzie zawieźć do lazarytu. Tak to się skończy. Gdzie ten kopciuszek? Najromantyczniejsze są te grzyby. Szytnańce. Ohohohohohoho! Znalazłeś mnie. Jo sam widzę Gratuluję. fajne batki. Mogę liczyć na jakąś nagrodę? Nic przy sobie nie mam, ale coś wymyślę. Nie patrzcie. Plus 18 only. Wiesz, jak mówią na te konstelacje w Zerikani? Dupcing? Check. Pewnie coś ze smokiem. Nie, ma inną nazwę. Trochę nieprzyzwoitą. Nachyl się, to ci szepnę do ucha. Teraz powinna być No, ja się zlękłem, aż mnie dreszcze przeleciały. Bardzo to było romantyczne, nie powiem. Keira, Smokuta. uśpiła mnie zaklęciem. Znaczy coś knuje. Wieża na kłomnicy. Konstelacja Dupcing. A oni tu już ciszę mieli, ale w ogóle... Nie no spoko, to romantyczne to takie było, nie?
Każdy gracz by tak chciał, tak romantycznie, że nad jeziorem i w ogóle. Ale nikt się nie przyzna. O, czekajcie, mam telefon. Dzwonił do mnie sławny streamer i youtuber z Wierchnego Śląska, Bengal. Temerska Preciosa, co ten Preciosa zrobił? Czy to widać na mapie? Nie, nie widać, to nie robię. Za mało spostrzegawczy na takie łone. Nie, to nie sekstelefon od Bengala. Nie. Ustal, co Keira robi. Dobra, że tak powiem, pociągnijmy wątek Keiry. Ja muszę tam popłynąć. No dobra, płynę. Nura. Nie, to jest mi straszne, mi to przypomina całą tą... Jak to się nazywa? Tą grę... Co się nurkowało... Wiecie co? Subnautica. Subnautica. Straszne to było. Ta woda straszna, taka ciemna, nie wiadomo co tam w ogóle pod wodą. Zapieroństwa się kryją. Rekin młot, nie, jak to było? Rekin młot, rekin co wszystkich murzynów zjadł. Światło jest w wieży, na ostatnim piętrze. Geralt babkę zapina na wieży.
Jak? Znalazłaś czego szukałaś? Tak, dziękuję, że pytasz. Jak tam? Wyspałeś się? A, może nie tak bezpośrednio, że tego, że suka z ciebie. Po co ci te papiery? No przecież, żeby kontynuować przerwane tragiczną śmiercią badania. Aleksander pracował ci nie nad wierza. zarazą Katriony. Chcę wykorzystać jego notatki do opracowania leku. Albo chociaż szczepionki. Ta? I działasz z pobudek czysto humanitarnych? Nie, działam z pobudek czysto egoistycznych. O, no to przynajmniej szczerze. Możni tego świata wiele by zapłacili za takie remedium. Na przykład Radowid. Może nawet byłby gotów zapomnieć o mojej przeszłości w loży. Ja myślę, że Radowid by raczej nie Chyba zapomniał. żartujesz. Radowid nie zapomina i nie wybacza, a zwłaszcza czarodziejkom. Dla Też takie mnie mam zrobił wrażenie. wyjątek. Będę miała kartę przetargową. Proszę cię, przecież nie możesz w to wierzyć. Cóż, ty wierzysz, że Yennefer przestanie ci kiedyś traktować jak psam, a ja się z tego nie śmieję. Pojadę z tymi badaniami do Radowida, czy to ci się podoba, czy nie. Right in the fields. A idź! To samobójstwo. Wylądujesz na stosie ku moralnemu pokrzepieniu i uciesze gawiedzi. Zamknij się na moment i popatrz na mnie. Widzisz te ślady? Pogryzły mnie pluskwy, rozumiesz? Ja mam pluskwy, Geralt. Ja, Keira Metz, doradczyni Foltesta i członkini Loży Czarodziejek. No i co z tego? To się Kto by ci myj! powiedział, nie zostanę na tych cholernych bagnach ani dnia dłużej. Ani dnia! A jeśli przekroczę Pontar, ludzie Radowida prędzej czy później mnie dopadną. Więc muszę się z nim układać. Nie mam wyboru, rozumiesz? Jezus, no nie chcę z nią na złe że tak na złej stopie żyć, no bo Dupcing był dobry, nie? W ogóle pierwszy w Wiedźminie trzecim i tak dalej. Także powiem jej, jedź do Kermorszczen. Jest trzecia opcja. Cześć, o Matko Boska, Pojedź do witam. Kermoren. Sądzisz, że tam będę bezpieczna? Jeśli tylko nie wyprowadzisz Lamberta z równowagi, to tak. Ani Emchyr, ani Radowid. Emchyr, sobie nie kurwa! Luksusów u nas nie uświadczysz, prawda? Ej, mamy ale za to muzyka czystą jak pościel. z jakiegoś pana Pojadę Wołodyjowskiego. stąd, za linią frontu. Ale jeśli będę się trzymać lasów, a potem gór pustulskich, powinnam się tam przedrzeć niezauważona. No, niech będzie. Nie potrafię ci odmówić, przystojniaku. To może jakiś Dupcing? Notatki, nie chcę tych twoich notatek, no nie wiem. Nie, To dobra. znaczy, że widzimy się w Kermoren? Łóżka są bez pluskiew. No, prawie. Ja. To się nazywa zachęta. Do zobaczenia, Geralt. No i co? I ładnie wyprowadziłem wątek. A rzekłbym nawet po mistrzowsku. Zolity. Ja. Dyć. Jadymy do Kermorszczen. Otrzymuję tego nie sprzedał. Ha, bo to nie było tego. Popytu nie było. 08. No spoko, idzie całkiem. Ja już 11, kurde, zaś na tubę będę wciepował 4-godzinny film. No ale dobra. Co ja mogę zrobić? Z po boków jeszcze. Tego wilkołaka mógłbym robić. Yennefer nie będzie zadowolona. A Yennefer też się na tym... Yennefer też się na boku dupcyła i co?
Kurde, tego wilkołaka? W sumie może bym teraz poradził z nim. Jego tam potem ino trzeba gibko prać, bo jemu się regeneruje te zdrowie. Bo to jest jedyny pobok, który chcę robić. Potem to już będą za trudne na razie. Albo gówne, a głównej mi się nie chce. Dobra, spróbuję tego wilkołaka jeszcze zrobić. Na niego niby jest dobrze mieć takie bomby ze srebra. Kurde, ale mi teraz nie oznaczą na mapie go chyba. To lipnie. To jego nie znoda tak. To jest trochę lipa. Jakie to jest dupne. Ile tu jeszcze w ogóle jest rzeczy do robienia. To jest masakra. Tam jest Oxenfurt. A nie byłem tutaj. Co to jest za miasteczko w ogóle? Nie wiem, co to jest za miasto. Może by tam pojadę. Może by tam... Dobra, zrobimy tak. Najpierw do Rudników. A potem do... No nie wiem, tutaj. To jest plan. To jest plan. Że zawsze będzie... To jest taki wilkołak w jaskini. Jeszcze żadnych czarownic nie było. Proszę nie spoilerować, bo za to jest... Penalty ten, punishment. A w sumie machnę sobie gibko podróż. O, do Rudników. Co jak ktoś jest na tyle nieśmiały, że nie ma odwagi zagadać do dziewczyny w realu? No to niech nie zagaduje, a co to? Każdy dziewczynę musi mieć. Dajcie pokój, to jest sztuczna presja wywołana przez otoczenie. Dużo ludzi nie ma i se chwali. Chłopa szukam. No proszę. Wola Boga, nie wytrzymam. Wszystkie mają chłopa, a ja nie mam. Więc jaki młody, a obrotny, co w polu umie robić i dużo nie pije, szuka żony. Niechże do Haneczki zajdzie. No, mogę to zrobić ewentualnie, ale to jest... To może być za trudne, ale spróbuję. Ojej, ja się boję z Nilfgaardcami robić. No, Nilfgaardczyki to są niedobre ludzie. Nie, bo to będzie polowanie. Ja już wiem, że nie chcę polować. Nie, tego nie poradzę. Chcesz coś kup... O, widzę od ciebie fajne miecze. Był ty z tępym końcem, sam jesteś tępym końcem. Kupcie się. Padą. Naprawicie mi? Bywaj. Nilfgaardzki brzmi jak takie połączenie łaciny i niemieckiego. Ciekawe w sumie, chociaż Nilfgaard generalnie był ponoć oparty na Francji. Mi się jakoś zawsze bardziej z Niemcami kojarzyli mimo wszystko. Dobra, zobaczymy co tutaj są za pytajniki.
Hop chyba motubery. Bo tak hyrlo. Muszę znowu do lasu. Teraz wolno. Alzacja i Lotaringia. No, może coś takiego w sumie. Patataj, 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 patataj. No już. A. Sam są gule. O, 9 Geralt, ale mieczem! Łelelelelelele. Lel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 e. Czemu się nie wprowadzają do wioski? Przecież oswobodziłem. A, bo tu jest gniazdo. To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć. Gniazdo sruli. Achtung! Gib mir Deckung! No. O, jaką już mam fajną brodę. 120 expa. Spoko. I 50 korun. Kupiec. Kupcu, co ma tam mocie? Witajcie! Pokaż mi swoje towary. O, ale towary. Łódko z kurczaka po 500 zł. Bywaj. Idźże. Proszę cię. A jest mój koń. Ale ładnie. Ojej. Ojej. Za co ty w ogóle żyjesz? Gdzie dorabiasz po studiach? Na YouTubie i na live'ach. Na przykład. Jadymy do miasta. Zobaczyć, co to za miasto jest. A niedługo następny poziom. Dalej. Zaś klawisze trwałe mi się włączyły jakimś cudem. Magic. Dobry bit, nie? Klubowy taki. Aha, to nie jest miasto, to jest wieś Rudniki. Lel. Lepiej w bagna nie leź.
Pani Czego wy chcecie? podupczyłbych. Ta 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 ra ta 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 ra ta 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 ta. No i wróciłem do punktu wyjścia w sumie. Ruda Śląska. Na pewno. Barbarzyńcy. O, nie chcę wczytać, chcę zapisać. A, bo osobno sobie zapiszę. Dobra, wiecie co wam powiem? Że na dzisiaj to by było tyle z Wiedźmina. I ja się w tym momencie żegnam z potomnymi, którzy... A, zacięło mi tego. Zacięło mnie. Coś mi się zepsuło w ogóle ze wszystkim. Słychać mnie w ogóle? Widzę, że zawiesiło mi... O, jest, dobra. Jest. Odżyło, także ja się żegnam z potomnymi, którzy to będą oglądać na YouTubie. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu oglądając to na tubie, to chylę czoła i thumb up. Thanks a lot.